Үүммүт үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, Дьөһөгөй куттаах сахабыт дьоно-сэргэтэ бүгүн эһигини Дьокуускайдааҕы республиканскай ипподром уруйдуур-айхаллыыр Арктическай государственнай агротехнологическай университет ипподромугар бүгүн ыам ыйын 10 күнүгэр Кыайыы 80 сылыгар анаммыт республикатааҕы ат сүүрдүүтүн күрэһэ буолуоҕа. Ол күрэспитигэр уопсайа 10 улуустан 34 быһый атахтаах сүүрүктэр тахханнар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ, онон оттон билигин күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыытын кэнниттэн бастакы дистанциябыт 800 метрэҕэ икки хаастаах саха сиригэр төрөөбүт ыраас хааннаах тыйтар таххан сүүрүөхтэрэ. Онон оттон билигин күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһыллыытын көрүөххэйиҥ. Конные скачки в этом году посвящаются 80-й годовщине победы в Великой Отечественной войне. Вас поздравляет этнофольный ансамбль Арктического государственного агротехнологического университета. Руководитель Александра Портнягина. Быйыл 90 сааһын туолар, ол онно биһиги эмиэ күүскэ бэлэмнэнэ сылдьабыт диэххэ. Онон мин бу ат сүүрдээччилэргэ, тренердарга, көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ чөл, чэгиэн, уһун, дьоллоох олоҕу уонна бара, бары кэрэни. Махтал. Слово для приветствия предоставляется первому заместителю город Якутск. Бүгүннэн Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара Дьокуускай куорат аҕа баһылыгын Евгений Николаевич Григорьев аатыттан, тус бэйэм ааппыттан бу Улуу Кыайыы 80 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Добрый день, уважаемые горожане, гости столицы, любители конного спорта. От имени главы города, руководства окружной администрации и себя лично сердечно поздравляю с 80-летием Великой Победы. Огромную признательность и благодарность руководству АГАТУ, коллективу АГАТУ, Федерации конного спорта за то, что организовываете такие замечательные мероприятия. В городе Якутске из года в год все больше возрастает интерес к конным скачкам, и я думаю, он имеет большое будущее. И сегодня собрались зрители для того, чтобы насладиться сегодняшним мероприятием. Желаю всем зрителям азарта, хорошего настроения, а участникам скачек хороших стартов и красивых побед. С праздником! Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ат спордун сэҥээрээччилэрэ, ону тэҥэ күҥҥү сүүрдүү кыттыылаахтар, ат хаһаайыттара, тренердэр, жокейдэр, конюшнеттэрэ уонна бүгүн эһигини барыгытын бу маннык үтүө күн үүммүтүнэн 2025 сыл скаковой сезона аһыллыытынан, ону тэҥэ бу Улуу Кыайыыбыт юбилейнай датата 80 сылынан барыгытын тыа хаһаайыстыбатын академиятын аатыттан, АГАТУ уонна Республикатын ат спордун федерациятын аатыттан доргуччу итии истиҥ эҕэрдэ буоллун! Убаастабыллаах ат спордун сэҥээрээччилэрэ, билигин программаҕа уларыы такуурун биллэриэхпит. Бастакы сүүрдүү. Бастакы сүүрдүү 800 метрэ манна сүүрдүүттэн ветеринарнай биричиинэнэн уһулунна Magic Queen. Онон барыахтара Күндүмэн, Конкретика, Гром, Тулуйхан, Камелия уонна Рокси. Дьэ убаастабыллаах саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания нөҥүө бу быйылгы ат сүүрдүүтүн сезонун арыйыытын көрө олорооччулар, Сахабыт сирин олохтоохторо, ат спордун сэҥээрээччилэр бука барыгытыгар итии истиҥ, эҕэрдэ буолуохтун. Быйылгы сезоммут арыллыыта ыам ыйын 10 күнүгэр Кыайыы 80 сыллаах үбүлүөйдээх дататыгар ананна. Онон оттон билигин аҕыйах мүнүүтэнэн тахханнар аан маҥнайгытын сүүрэр суолга сүрэхтэниэхтэрэ икки аастаах саха иһигэр төрөөбүт ыраас хааннаах сүүрүктэр. Онтон манна суруллубутунан сэттэ ат сурулла сылдьар, ол гынан баран алтыс нүөмэринэн сүүрүөхтээх СКПК Строт сүүрүгэ Кононов Иван бас билэр сүүрүгэ Мейзи Куин сүүрүттэн уһуллар ветеринарнай биричиинэнэн, ол иһин оттон билигин манна биһиэхэ алта ат тахханнар илин-кэлин түсүөхтэрэ. Тобу 800 метрэ диэн дистанцияны кыратык көрөөччүлэргэ анаан сырдатар эбит буоллахпытына, спринтерскай дистанция буолар. Ат сүүрдүүтүгэр мантан кылгас дистанция суох. Онон оттон билигин 800 метрэҕэ Аан маннайгыларын сүүрэр суолга таххан сүрэхтэниэхтээх аттары билиһиннэрэр буоллахпына, ол курдук бастакы нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Күндүмэн, иккис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Сунтаар улууһун көмүскүүр Конкретика, үһүс нүөмэринэн сүүрэ тахсыаҕа Хаҥалас улууһуттан Громов чааһынай билэр сүүрүгэ Гром, төрдүс нүөмэринэн Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Тулуйхан, бэһис нүөмэринэн сүүрэр суолга тахсыаҕа Анатолий Сергеев бас билэр сүүрүгэ Дьокуускай куораттан Сахатент хаһаайыстыбатыттан Камелия уонна сэттис нүөмэринэн сүүрэр суолга сүрэхтэнэ тахсыаҕа Юлия Ларионова бас билэр сүүрүгэ Сунтаар улууһун чиэһин көмүскүүр Рокси таххан сүүрүөхтэр. Оттон манна билигин биир-биир сүүрүктэрбит таҕыстахтарына кинилэр ийэлэрин, аҕаларын хантан төрүттээхтэрин барытын сиһилии эһиэхэ анаан сырдатыахпыт, кэпсиэхпит. Олус элбэх киһи тоҕуоруһа мустубут. Бүгүҥҥү сааскы ылааҥҥы күҥҥэ күммүт-дьылбыт туран биэрдэ. Уонна оттон манна билигин аттарбыт этиллэрин курдук пааттак диэн буолар. Сүүрүү иннинэ тахсаннар онно бары бэлэмнэнэллэр. Уонна оттон судьуйа хамаанда биэрдэ даҕаны сүүрэр суолга тахсаннар манна Фаркентер диэн оҥоруохтара. Фаркентер диэн туох эбитий диэн кэрэхсиир, интэриэһиргиир эбит буоллаххытына манна көрөөччүлэр иннилэринэн кинилэр быһыыларын таһааларын бу күн бүгүҥҥээҥҥи дьарыктарын түмүгүн тас көрүҥнэрин көрдөрөн ааһыахтаахтар. Онон оттон билигин манна көрүөхпүт Күндүмэни бу сүүрдүүгэ Сүрдүөҕэ мастер жокей Егор Оконешников, камзола золотистай буолар. Иккис нүөмэринэн сүүрэр конкретиканы сүрдүөҕэ Максим Александров, камзола халлаан күөҕэ маҕан сулустардаах. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр Грому сүрдүөҕэ Владимир Андреев, камзола халлаан күөҕэ. Төрдүс нүөмэринэн сүүрэр Тулуйханы сүрдүөҕэ Семен Гаврильев, камзола сырдык халлаан күөҕэ. Бэһис нүөмэринэн сүүрэр Камелияны сүрдүөҕэ Бэргэн Охлопков, камзола Маҕаннаах кыһыл, халлаан күөҕэ дьураалаах уонна сэттис нүөмэринэн сүүрэр Роксины бу сүүрдэр суолга сүрэхтэниитигэр кинини сүүрдүөҕэ Валентин Иванов камзола халлаан күөҕэ сулустардаах. Дьэ, то манна сүүрүктэрбит биир-биир таҕыстылар. Билигин манна биһиги иннибитинэн ааһылларыгар бу чопчу хайа атааспытын эһиэхэ анаан сырдатыаҕым. Рокси. Күндүмэн. Гнедой жеребец 2023 года рождения, Мегина Кангаласский улус, тренер Тимофеев, Дьэ, доҕоттор, манна олус долгутуулаах буолар 800 миэтэрэҕэ аан маҥнайгыларын сүүрэ суолга сүрэхтэнэр сүүрүктэрбит. Старт бокса диэнтэн аан маҥнайгыларын тахханнар сүүрэ суолга сүрэхтэниэхтэрэ. Бу биһиги иннибитигэр бастакы нүөмэрдээх золотистай камзоллаах Егор Оконешников сүүрдээччилээх Күндүмэн Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ сиэтиллэн иһэр. Кини кэнниттэн Семен Гаврильев сүрдээччилээх Тулуйхан ити аргыйаҕа ойон тэбэн кыырайан көрөөччүлэр диэки аттанан барда. Ити Бэргэн Охлопкап камзолун көрөн кэбиһиҥ маҕан. Оо, да көрүҥ доҕоттор, итинник эмиэ буолар. Аан маҥнайгыларын сүрэхтэнэр аттар биллэн туран долгуйаллар. Бэһис нүөмэрдээх Камелия сүүрдээччитин кыратык умса быраҕаттаан ылла. Бу биһигин нибитиэр иккис нүөмэрдээх Сунтаар улууһун сүүрүгэ Максим Александров сүүрдээччилээх конкретика Конкретика камзолун уонна чэпчигин өйдөөн көрөн кэбиһиҥ. Халлаан күөҕэ маҕан сулустардаах уонна хара туох бу гром биһигин дебитигэр үһүс нүөмэрдээх Владимир Андреев сүүрдээччилээх. Маннык быһыылары таһаалара олус тупсаҕай буолар. Саха сиригэр төрөөбүт ыраас хааннаах сүүрүктэр Бары даҕаны ойон-тэбэн быһыылара-таһаалара олус мааны. Оннуттан манна тус бэйэм олус диэн долгуйа турабын. Тоҕо диэтэр оттон бастакы сүрэхтэнии хаһан баҕарар көрөөччүгэ даҕаны, тренергэ даҕаны, сүүрдээччигэ даҕаны, ат хаһаайыныгар даҕаны олус долгутуулаах буолар доҕоттор. Уоннаттан бу сэттис нүөмэрдээх Валентин Иванов сүүрдээччилээх Рокси эһигиннигитигэр. Андрей Михайлов кинини сиэтэ сылдьар, оннуттан манна билигин Фаркентерга кинилэр арыый тыыннарын арыйаннар старт массыына диэки ойон барыахтара. Олус чэпчэкитик кынталдьыйан ойоллор. Оннуттан манна аттары билиһиннэриэххэ, ол курдук бастакы нүөмэрдээх Күндүмэн 2023 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Саха сиригэр төрөөбүт ыраас хааннаах сүүрүк ат буолар. Комментант аҕалаах Ривьера ийэлээх. Иккиэн оттон ийэтэ аҕата быһый атахтаахтарынан билэллэр. Комментаны оттон бары билэрбит курдук 2014 сыллаахха онус төгүлүн ыытыллыбыт Сахабыт сирин Ил Дарханын бирииһин олус эрэллээхтик нууччалыы эттэххэ классическайдык от столба до столба кыайбыта ол аата старттан. Биэтэк бүтэһик миэтэрэтигэр дылы кини иннин кимиэхэ даҕаны биэрбэтэҕэ. Онтон ийэтэ Ривьера эмиэ быһый атахтааҕынан биллэр. Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ буолар тренера Станислав Тимофеев сүүрдээччи этэн аһарбыппыт курдук маастар жокей Егор Оконешников. Бутон экраҥҥа көстөллөрүнэн кэпсиэххэ, бэһис нүөмэрдээх Камелия баран иһэр. Камелия 2023 сыллаах биэ буолар. Ыраас хааннаах саха сиригэр төрөөбүт сүүрүк, комментант аҕалаах Камила ийэлээх. Анатолий Сергеев бас билэр сүүрүгэ Сахатын Дьокуускай хамаандатын көмүскүүр тренера Федор Охлопков, сүүрдээччитэ 11 кылаас үөрэнээччитэ Бэргэн Охлопков камзола маҕан кыһыллаах уонна халлаан күөҕэ дьураалаах. Иккис нүөмэринэн сүүрэр суолга таҕыста тураҕас өҥнөөх биэ Конкистадор аҕалаах Кирискубина ийэлээх Сунтаар улууһун ат спордун федерациятын көмүскүүр тренера Сергей Васильев, сүүрдээччи Максим Александров. Онон оттон манна этэн аһарар буллахпытына Конкистадор уонна Кирискубина Саха сирин таһыттан киллэриллибит ыраас хааннаах сүүрүк аттар буолаллар. Конкистадор Сахабыт сирин Ил Дархан бирииһигэр эмиэ олус тахсыылаахтык сытыы киирсиилэри көрдөртөөччү Кирискубина эмиэ олус быһый атахтааҕынан биллэр. Онон дьэ конкретика эмиэ олус түргэн атахтааҕынан дьарык түмүгүнэн маннаттан эксперттар даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны оннук сыаналаабыттара. Үһүс нүөмэринэн сүүрэ суолга таххар, тураҕас атыыр, икки хастаах мистер аҕалаах Габальт ийэлээх Громов бас билэр сүүрүгэ Хаҥалас улууһа, тренерэ Николай Громов, сүүрдээччи Владимир Дендреев, Камзола Халлаан күөҕэ. Оннотон манна эмиэ Грома этэн аһарар буллахпытына, ийэтэ уонна аҕата соҕурууттан киири сүүрүк аттар буолаллар. Мистер эмиэ быһый атахтаах 1200, 1600, 1800 метрэлэргэ олус түргэн бириэмэлэри көрдөртөөччү. Тагабольдо бары билэбит, 1000 метрэҕэ олус түргэн атахтааҕынан биллэр. Онно Тагабольд оҕолоро билигин эмиэ олус сытыытык киирсэ сылдьаллар диэн этиэххэ наада. Кини биир оҕото Түмэн биһиэхэ дерби бирииһин кыайан турар. Төрдүс нүөмэринэн сүүрэ суолга таҕыста Тулуйхан. Тураҕас атыыр икки хаастаах сүүрүк, Даңшот аҕалаах Нарыйаана Куойалаах, Мэҕэ тренера Станислав Тимофеев, сүүрдээччи Семен Гаврильев. Сырдык халлаан күөҕэ камзоллаах, бэһис нүөмэринэн этэн аһарбыт курдук Камелия уонна сэттис нүөмэринэн сүүрэ таххар Роксины билиһиннэриэххэ, икки хаастаах тураҕас өҥнөөх атыыр буолар. Конкистадор аҕалаах Росарита Гоя ийэлээх Юлия Ларионова бас билэр сүүрүгэ тренер Дмитрий Данилов, сүүрдээччи Валентин Иванов. Дьэ доҕоттор, билигин оттон 800 метрэҕэ манна этэр эбит буоллахпытына икки хаастаах сүүрүктэрбит 2023 сылга Саха сиригэр төрөөннөр Саха сиригэр төрөөбүт үрдүк хааннаах сүүрүктэр ааттарын ыланнар сүрэхтэниилэрэ буолар. Онон манна биир кэрэхсэбиллээҕэ диэн баар икки хаастаах тыйдарбыт кымньыыта суох, ол эбэтэр кылыһа суох барыахтаахтар. Ат сүүрүүтүн быраабылата оннугу ирдиир. Ол иһин дьэ билигин кинилэр сүүрдээччилэр биир даҕаны илиилэринэн туора хамнаныыны оҥорбокколор барыахтаахтар. Дьэ, онон күүтэбит. 2025 сыллаах Сахабыт сиригэр ат сүүрдүүтүн арыйар бастакы сүүрдүбүт 800 метрэ. Оттон былырыын манна Кыайыы күнүгэр эмиэ ыам ыйын 10 күнүгэр кимнээх күөн көрсүбүттэрин сырдатар буоллаххына, бастакы миэстэҕэ кэлбитэ Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Кыыдаана 5 сөкүндэ 9 суотай көрдөрүүлээх тахсыбыта. Олус түргэн бириэмэни көрдөрбүтэ. Иккис миэстэҕэ Чурапчы чулуута Арчылаан таххыбыта 5-2 күндэ 5 суотайы көрдөрөн, үһүс бириистээх миэстэҕэ бу күҥҥэ сүүрэ тахсыахтаах Дайан көтөн Дайан кэлбитэ 5-2 күндэ 9 суотайы көрдөрөн уонна төрдүс миэстэҕэ Кыламаана кэлбитэ 5-7 күндэ 60 суотай көрдөрүүлээх. Онон то билигин хайда бириэмэни көрдөрөллөрүн көрүөхпүт. Сахабыт сирин рекорда 4-9 секунда 3 суотай буолар. Комментант олохтоон турар. Комментант оҕолоро бу сүүрүүгэ бааллар. Онон дьэ олус интэриэһинэй илин-кэлин түсүһүү күүтэр. Аттар түстүлэр. Дьэрэ сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Мантан көрөрбүтүнэн үһүс нүөмэрдээх Гром. Ол гынан баан Грому күндүмэн. Олус түргэнник 2-3 ойуунан олох ситэ баттаан ылла. Иккискэ Гром. Үһүскэ Тулуйхан иһэр. Тулуйханы күүскэ ойоҕолоон киирэр конкретика. Дьэрэ доҕоттор манна билигин Финиш көнөтүгэр тахсыы туорайыгар тиийээһиҥҥэ эрэллээхтик инники иһэр Егор Оконешков сүүрдээччилээх Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Күндүмэн. Иккис миэстэҕэ Собурусканан тахсар төрдүс нүөмэринэн сүүрэн иһэр Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Сэмэн Гаврильев сүүрдээччилээх Тулуйхан. Уонна дьэттиннэ үһүс миэстэ иһин күүстээх бысыһыы буолан эрэр Рокси уонна конкретика бэйэккирдылары баһарсаллар. Уонна манна биэтэк бүтэһик метрлери хайалара инники кэлэрин баһарсаллар. Егор Оконешников атын күүскэ үлэлэтэр. Уонна 800 метр кыайылааҕынан таххар Күндүмэн. Иккискэ Толуйхан, үһүскэ Рокси, төрдүскэ Конкретика, бэһискэ Гром, алтыска Камелия киирдилэр. Дьара доҕоттор олус түргэнник кэллилэр, сүүрүктэрбит олус түргэнник. Билигин оттон манна мин сабаҕалаан көрөрбүнэн биэһин икки, биэһин үс сөкүндэни лаппа көрдөрдүлэр. Ол курдук сүүрүүбүтүгэр кыайыыны, хотууну өрөгөйдөөтө. Комментант аҕалаах Ривьера ийэлээх Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Күндүмэн, тренерэ Станислав Тимофеев, сүүрдээччи мастер-жокей Егор Оконешников. Иккис бириистээх миэстэҕэ тигистэ Тулуйхан Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Даңшот аҕалаах Нарыйаана Куойалаах, тренерэ Станислав Тимофеев, сүүрдээччи Семен Гаврильев. Үһүс бириистээх миэстэҕэ кэллэ Рокси. Сунтаар улууһуттан Юлия Ларионова бас билэр сүүрүгэ, тренера Дмитрий Данилов, сүүрдээччи Валентин Иванов. Аҕата Конкистадор, ийэтэ Росарита Гоя. Дьэ доҕоттоор, олус кэрэхсэбиллээх сүүрүү буолла. Уонна манна билигин туох хайдах буоларын көрүөхпүт. Онон оттон манна ат спордун сүгүрүйээччилэри илин эҥэргэ илин эҥэргэ көрө олорор Мэҥэ Хаҥалас ат спордун сүгүрүйээччилэригэр ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Ол курдук Күндүмэннээх Тулуйхан бастакы, иккис миэстэни үллэстэн кэллилэр. Биһиги экраммыт иннигэр Күндүмэн бастакы нүөмэрдээх, төрдүс нүөмэрдээх Тулуйхан уонна тикэннилэр кэллэриттэн Гром, Гром бэһис миэстэҕэ киирдэ. Тренер Станислав Тимофеев манна хааман наҕараадатын ыла аттарын билигин көрсүөҕэ. Оннуттан билигин манна биһиги коллегабыт Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания кэрэспэндьиэнэ Сардана Худагизова хайаатар даҕаны иһитиннэрии ылыа диэн оттон быыс булан уолаттар биэриэхтэрэ диэн эрэнэбит. Хатылааһыны көрөбүт, стартан олох тэҥҥэ таххыы буолла, оннуттан бу хас ойдоҕун аайы олохтоох, олуктаах ойуулары көрдөрөн олус кэрэхсэбиллээх, түргэн, сытыы киирсиини көрдөрөн кэллилэр икки Мэҥэ Хаҥалас быһый атахтаах сүүрүктэрэ Күндүмэн уонна Тулуйхан. Дьэ комментант туһунан этэн аһарбытым, төрдөн 9 сөкүндэ үс суотай Сахабыт сирин бастыҥ чыпчаал бириэмэтин 800 метрэҕэ олохтообут комментант курдук улуу сүүрүк оҕото бастакы сүрэхтэниитигэр хайдах курдук кылбардык кыайан кэлбитин хатылааһыны көрөбүт. Манна биллэн туран сүүрүктэрбит элбэх көрөөччүттэн, элбэх харахтан, ыраас тыастан, уустан олуһун диэн соһуйаллар. Тыынар тыыннаахтар буолаллар, бэйэлэрэ эмиэ характердаахтар. Оннуттан манна дьарыкка да көрөрбүтүнэн олус спокойно диэххэ, оннуттан сүүрдээччи эмиэ бэйэтэ хайаатар даҕаны санаатын үллэстиэ диэн биһиги эрэнэбит. Көрөн кэбиһиҥ, доҕоттоор. Бу сүрдүү кыайыылааҕа Күндүмэн, комментант аҕалаах Ривьера ийэлээх. 2023 сыллаахха күн сирин көрбүт тураҕас өҥнөөх Мэҥэ Хаҥаластар инники эрэллэрэ. Олус быһый атахтааҕын көрдөрдө. Егор Оконешниковы биһиги эмиэ уочараттаах кыайыытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна бу отделение биир тутаах үлэһитэ Ольга Игнатьева аты тутан көмөлөһө сылдьар. Ольга Игнатьева туһунан кылгастык анатан аһарар буоллахпытына, 2020 сыллаахха Николь диэн биэнэн Окс бирииһин сүүрдээччи быһыытынан кэрэ аҥардартан сос соҕотоон кыайбыт Дьөһөгөй куттаах кэрэ куобут таххан Владимир Варламовы кытта Күндүмэни өрөгөйүн иҥэрэ бардылар. Онтон билигин сүүрдээччи Егор Оконешников ыйааһыҥҥа туруоҕа. Оннуттан манна жокей ыйааһына 5-7 киилэттэн кыракый буолуохтаах. Тыйдарга өссө кыракый, мин билэрбинэн. Онон дьэ манна эҕэрдэ тутан баран Егор Оконешников судьуйаҕа кэлэн хайаатар даҕаны ыйааһыннаныыны ааһар. Үһүс миэстэҕэ Рокси кэллэ, Валентин Иванов сүүрдээччилээх. Оннотон төрдүскэ Конкретика, бэһискэ Гром, алтыска Камелия киирдилэр. Онтон манна Семен Гаврильев уонна Валентин Иванов эмиэ хайаатар даҕаны ыйааһына ааһыахтаахтар. Бириистээх миэстэҕэ тиксибиттэр. Онон оттон күндү көрөөччүлэри Сахабыт сирин олохтоохторун, Дьөһөгөй куттаах Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын эҕэрдэлиибин. 2025 сыллаах ат сүүрдүүтүн сезона этэҥҥэ арыллыбытынан уонна олус сытыы киирсиини көрдүбүт. Олох илин-кэлин түсүһүүлэр сытыытык аастылар. Бастакы кэлбит күндүмэн бириэмэтэ 5 секүндэ 69. Иккис кэлбит Күндү көрөөччүлэр, манна биһиэхэ Егор Оконешников күндүмэни сүүрдэн кэлбит маастар Жаке Билиһанааты үллэстиэҕэ уонна иитиитинэ хайатар да иһитиннэриитэ ылыахха эҕэрдэлиибит Егор күндүмэн кыайыытынан уоннаттан стартан финишка дылы хайдах кэллигитий атын туһунан кэпсээ көрөөччүлэргэ кэпсээ уоннаттан сезон арыйыыта тэҥҥэр ылынна. Күндү көрөөччүлэр өттө 2005 сезон аһылыытынан эҕэрдэ баргытыгар. Онно тыйдар оттон биллибэттэ баскылан дорожкада халлар иһин бу дьонтон иһин салкуттаналлар. Онон эмиэ любой тыл тый хайын хэп. Кыайан да хэп, хотторун да хэп, онон биһиэнэ чүү бэлэмнэр арыйа ордук буолан үчүгэй баайдык бастык кис кэллилэр. Онто холобура бу күндүмэни дьарыкка эмиэ миинээччин, дьарыкка тулуйханныын тэҥҥэ тэннээҥҥит түргэн үлэлэри оҥорооччугут олуннан хайдах кинилэр тэннэһэллэрий уонна атахтара хайдах Дьарыктарыгар иккин үчүгэй напаар өйдүүттэрэ сезону быһа дии кыһыны быһа сааһы быһа Онно бу үүрүүннэ бокса киллэрэргэ үөрэтэн көһөппүт, стар бокса онно үчүгэйдик киирэн тахха үөрэммиттэр чэбэт үчүгэй буолсуһуктар диэн буолла. Бүгүн атаа кыратык боксалар олордо, кэннитигэр хаҕарыйа хаатта. Онно скоростной буолан эмиэ вырывайсыгынан иннитигэр тахха хаалла. Онтон холобура бу тыынар тыыннаах сүүрүк ат киирээри сылдьан ким биир маннык күрэсчит, спортсмен курдук А, бу балар билбэттэр ону. Хаҥа бастакылара ол иһин сүүрүү диэн билбэттэр. А, соһуйан да это билбэккэ күлэбиттэн чусуйдаабаттар ба. Дьэ билин аныска икки сүрүөлэ не диэхтэрэ не билдээччи. Хокку хокку буолу. Оното манна биэтэк бүтэһик метрэлэригэр көнөҕө таххан баран кэннигиттэн тулуйхан иһэрэтэ онно төһө долгутуу баара диэн ыйытыахха. Онно улахан тиэһин туттуллаҕына хаан долгуйбатаам. Бастыгыбын Скороһын тэйэ хааммыта чуут унна поворота гайдик хэринэн бааттым. Иһиргэни хайы диэ уолтан уонна көнөө лакамын үлэлэттим. Все байдык до конца үлэлээн кэллэ. Дьэ оннута Егор өссө төгүл кыайыгынан эҕэрдэлээн тураммыт, билигин иннибитигэр алта сүүрдүү баар, оннуттан эн талбаны сүүрдүөхтээххин. Сүүрэр суол хайдах эбитий туруга? Быйыл үчүгэй оҕусту дии санаатым ээ. Мин бу киирбитим бүтэн 12 нэдиэлэ буолла. Дьарыктана. Онон быйыл суол иһин үчүгэй диэтим. Манна араас ямалар бааллар даҕаны, табааларым бааллар даҕаны арыый харчаабы курдук. Сөп, уонна өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Оннуттан инникитин билигин талбаны сүүрдэҕин, онно миэттэн ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан түмүккэ күндү көрөөччүлэргэ бу Мэҥэ Хаҥалас оттон биллэн туран Дьөһөгөй куттаах улууһунан биллэр, онуттан өлдөөҕүн үөрбүт буолуохтаахтар. Күөх экранынан көрө олорон, оттон эн төрөппүттэрин даҕаны көрө олороллор, онуттан эҕэрдэ тылларгын. Бастан туран бу кыайыы оҕоһон суолунан кырдьаҕас бэтэрээннэр бит аҕыйах хааллар буолуо, бэтэрээннэрбитигэр эҕэрдэ. Онуттан халалтабытыгар, дьоммутугар, сэргэбитигэр, ыалдьааччыларбытыгар барылыгар махтаммытын тиэрдэбит. За третье место Да, ити курдук сүрдээччи санаатын үллэһиннэ махтал буоллун оннуттан кинини биһиги бэлэмнэниигэ атаарабыт ол курдук кини Талбан диэн сүүрүгү эмиэ иннигэр таһаарыахтаах махтал буоллун кэлэн санаатын үллэстибитигэр Олус сытыы киирсиилэр буоллулар. Оннуттан билигин биһиги тылы биһиги коллегабытыгар Сардана Худогизоваҕа биэрэбит Саха көрдөрөр компания кэрэспэндиэнигэр. Онно кини тренер Станислав Тимофеевы кытта санаатын үллэстиитин көрүөхпүт. Үтүө күнэн күндү көрөөччүлэр Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах өрөспүүбүлүкэтээҕи ат сүүрдүүтүн Саха көрдөрөр итиннэр компания эһиэхэ быһа холбонуунан көрдөрө турабыт. Отон бүгүн күммүт-дьылбыт туран биэрэн дьон-сэргэ ипподромҥа тоҕуоруһа мустубут. Отон бастакы сүүрдүүбүт 800 метрэҕэ буолла, кыайыылаах номнуо билиннэ. Ону биһиги кыайыылаах күндүмэн буолла биһиги тренерин кытта кэпсэтиэхпит. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Станислав, Отон бу эһигини эҕэрдэлиибин, бастатан туран кыайыыгытынан. Бастакы сүүрдүү буоллаҕа дии. Төһө эмэ долгутуулаах эбит буоллаҕа дии. Аха, уһун кыһыны баа кэтэспит сүүрүү буолар. Олейын долгутуулаах, элбэх дьон да мустубут, суол сабыллан турарын, сабыллан турар диэбэккэ, фанаттар баа кэлбиттэр. Олейын икки төгүл долгутуулаах буолар. Оннук бээ буоллаа дии. Оттон уоннатон бэлэмнэниигэ хайдах буолланый, хайдах аастаный, төһө бэлэмнэниигэ, хайдах бэлэмнэнигит диэххэ буоллаа. Ата бэлэмнэниибит сылы быһа буолар буоллаа дии. Былырыыҥҥы сезон бүтээтин кытта карата хынньада түһэн бараммыт уже хомулламмыт, хаҥа аһылгылар кэлэн, сорохтор баран уже кыһыны быһа бэлэмнэн бу бастакы үһүрүн дьэ долгуйа кэтэстэхпит дьэ. Бу биллэн турар билин суолбут хаайтарыы дии, өрүспүт сабыллан турар, онон эһи уҥуортан кэлиигит, отус хайдах кэллигит, хаһан кэлбиккит, кэлбиккит хин ырааттаҕа буолуо да? Биһи бэйэбит мэҥэ хаалсааттан үһүрэбит. Ол гынан баран базабыт плана сылгыларбыт манна куоракка тураллар. Бу ипподром аттыгар баар. Ол иһин манна кыһыныга кыстыыбыт куоракка. Уонна түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиэм этэ Улуу Кыайыы аҕа сылынан Саха сирин олохтоохторун барыларын. Бу курдатта бастакы сүүрдүүбүтүн көрдүбүт, кыайыылааҕы биллибит. Өссө даҕаны салгыы холбонуохпут. Сима? Дэрэ күндү күөх экран нөҥүө көрөр Сахабыт сирин олохтоохторо, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компанията, Арктическай государственный агротехнологическай университет ипподромуттан эһиэхэ анаан Кыайыы 80 сылыгар анаммыт сезону арыйар ат сүүрдүүтүн. Күрэһин көрдөрө, сырдата, кэпсии-ипсии олоробут. Эһигини кытта мин бүгүҥҥү күҥҥэ Серафим Терентьев буолуоҕум. Ото бу биһиги иннибитигэр көрөбүт. Бастаан кэлбит күндүмэн бириэмэтэ 5 сөкүндэ 69 суотай. Олус түргэн бириэмэнэн кэлбиттэр. Тулуйхан 5 1 сөкүндэ 25 суотайынан, Рокси 5 2 4 1 суотайынан, Конкретика 5 2 сөкүндэ 16 суотай, Гром 5-4 сөкүндэ 2 суотай, 16 кэлбит Камелия Дьокуускайтан 5-5 сөкүндэ 38 суотайы көрдөрдүлэр. Онтон ити сабаҕалаан көрүүбүтүгэр 5-2-5 сөкүндэ диэн оттон сүүрэр суол туругуттан сиэттэрин эппиппит, ол гынан баран оттон бу бириэмэлэринэн сиэттэрдэхпитинэ олус түргэн бириэмэлэри көрдөрдүлэр сүүрүктэрбит. Ити Егор Оконешников этэн аһарбытын курдук сүүрэр суолбут туруга олус үчүгэй. Оттон онон манан кыракый итэҕэстэр бааллар. Ол иһин оттон хайыбыт көрөн иһиэхпит, истэн иһиэхпит, сүүрүүбүт салҕанан барар. Билигин иккис сүүрдүбүт 1600 метрэҕэ буолуоҕа. Биһиэхэ манна алта сүүрүк аттахан илин-кэлин түсүөхтэрэ. Бу биһигин небитигэр бастакы нүөмэрдээх Нам улууһун сүүрүгэ Тихонов Иннокентий Иннокентьевич бас билэр сүүрүгэ Кэшбек. Оннуттан билигин кини Нам улууһун ат сүүрүүтүн федерациятын көмүскүүр сүүрдээччи уонна тренер Иннокентий Иванов. Кини кэнниттэн Нюр... Так, кини кэнниттэн үһүс нүөмэрдээх Даян. Даяны Максим Александров сүүрдүөҕэ, бу сүүрдүүгэ манна программаҕа көннөрүү баар. Ота Даян эмиэ былырыҥҥы Кыайыы күнүн бириистээх миэстэ тиксэн хаҕылаабыта. Бу төрдүс нүөмэрдээх биһиги иннибитигэр кэлэн иһэр Баян. Төрдүс нүөмэрдээх Баян. Ээ, тохтоон бу атын эбит. Биһиэхэ программабыт сыыһа өйдөр эбит. Деленджер, Арабеск уонна Йортан таҕыстылар дии. Манна арый биһиэхэ программабытыгар чуут уларыйыы тахсыбыт. Онон кыратык бырастыы гынын диэн көрдөһүөхпүн баҕарабын. Баалааман. 1400 метрэ биһиэхэ билигин илин-кэлин түсүһүү буолуоҕа. Нам улууһуттан Арабеск Нам улууһун ат спордун федерациятын сүүрүгэ балетмейстер аҕалаах Азбука ийэлээх 2021 сыллаах Кугас атыыр Иванов Иннокентий сүүрдээччилээх Иванов Иннокентий тренердаах Камзола Халла Хараҥа Халлаан күөҕэ. Иккис нүөмэринэн сүүрэр Етбен Барс бу сүүрдүттэн уһулунна. Үһүс нүөмэринэн Ньурба улууһуттан Деленджер Деленджере Максим Александров сүүрдүөҕэ, Камзола Халлаан күөҕэ маҕан сулустардаах тренерэ Никита Данилов Сиэтл Муонаҕалаах Сайанов Лак ийэлээх Ньурба улууһуттан. Уонна төрдүс нүөмэрдээх Йортан 2017 сыллаах Шторм Шелтер аҕалаах фэнтезист ийэлээх. Манна Федор Охлопков бас билэр сүүрүгэ Нам улууһа. Тренер Федор Охлопков сүрдээччи, 11 кылаас үөрэнээччитэ, эдэр кэскиллээх сүрдээччи Бэргэн Охлопков. Камзола маҕан кыһыл уонна халлаан күөҕэ сурааһыннаах. Түөрт ат суруллубутуттан таманна иккис нүөмэринэн сүүрэр Россия суперспринт бирииһин призера Эйрбен Барс сүүрүүттэн уһулунна. Ветеринарнай биричиинэнэн. Онон билигин манна 1400 метрэҕэ Сахабыт сирин чыпчаал бириэмэтин сырдатар эбит буоллахпытына, биһиэхэ бу дистанцияҕа рекордсменынан сыыспат буоллахпына Эсквайр көрдөрбүтэ чыпчаал бириэмэни. Дьэ, онон отто билигин эмиэ олус түргэн бириэмэни көрүөхпүт диэн биһиги күүскэ эрэнэн күүтэн кэтэһэн олоробут. Дэрэ, ол кэмҥэ аттар түстүлэр. Үһүө буолан илин-кэлин түсүүлэрэ саҕаланна. Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Деленджер, Ньурба улууһуттан Деленджер Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Кини кэнниттэн Арабеск иккискэ уонна үһүс Дэти үһүс миэстэттэн иккис миэстэҕэ аҕыйах ойуунан таххан кэллэ Йортан. Йортан 2024 сыллаах Сахабыт сирин Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа. Онтон Деленджер ол бириискэ төрдүс бириистээх миэстэҕэ кэлбитэ. Дьэ, нөҥүө устаҕа быһаарсыы буолар буолла. Сүүрдээччилэр аттарын таһыйбаттар, хамнатан иһэллэр, анньан иһэллэр. Билигин көрүөхпүт. Дэлэнжа Юртан аннара нөҥүө устаҕа бысыһыы буолар. Бэргэн Охлопков атын күүскэ анньаларар, онтон Деленджер сүүрдээччитэ Максим Александров тутуурдаах баран иһэр. Үһүс нүөмэринэн сүүрэр Ньурба улууһун быһый атахтаах сүүрүгэ Деленджер бу даһырыга быһый атахтааҕын бигэргэтэр. Ол кэмҥэ Арабеск, Арабеск Йортаҥҥа кииртэлиир. Нөҥүө устаны түмүктүүр туорайга Арабеск Йортаны ааһыах курдук. Оттон манна көрөрбүтүнэн олус холкутук Деленджер үһүс нүөмэрдээн Ньурба сүүрүгэ тутурдаах иһэр. Финиш көнөтүгэр быһаарсыы буолар, ол гынан баран Иннокентий Иванов атын күүскэ таһыйа олорор. Хайалара инники кэлэрин билигин көрүөхпүт. Былырыҥҥы сүүрүү кыайыылааҕа Деленджер мүнүүтэ 30 секүндэ 8 суотай көрдөрүүлэммитэ. Уонна бу да сырыыга иннин биэрбэтэ. Ньурба улуун сүүрүгэ Деленджер. Иккискэ Арабеск, үһүскэ Йортен. Дьэ доҕоттор, олус түргэн сүүрүү буолла. Хаһан биһиги кэпсээн сырдата олоруохпутугар дылы аттарбыт бэрт түргэн тэтиминэн сүүрүүлэрин түмүктээтилэр. Былырыыҥҥы бириэмэни сырдатар эбит буоллахпытына, былырыын эмиэ үһүө буолан сүүрбүттэрэ, 1400 метрэҕэ Советскай Союз Дьоруойа Алексей Миронов аатынан мүнүүтэ 30 секүндэ 8 суотай көрдөрүүлээх Деленджер бастаабыта, иккискэ Квит мүнүүтэ 31 секүндэ көрдөрүүлээх уонна үһүскэ Грин Карт мүнүүтэ 31 секүндэ 9 суотай көрдөрүүлээх. Оттон бу сүүрдүүгэ иккис сылын субуруччу 1400 метрэҕэ иннин биэрбэтэ. Ньурба улууһун быһый атахтаах сүүрүүгэ Ил Дархан бирииһин призера. Уонна бу холобура Саха сиригэр ыытыллар кылгас дистанцияларга 1400 метрэҕэ иннин, кэлиҥҥи сылларга иннин биэрэ илик Ньурба сүүрүгэ Делленджер Сиэтл Муонаҕалаах Sign of Lucky ийэлээх 2018 сыллаах тураҕас атыыр. Сүүрдээччи Максим Александров, тренер Никита Данилов. Оттон бу дистанцияҕа Сахабыт сирин чыпчаал бириэмэтин Амма Строн хаһайыстыба сүүрүгэ Эсквайр көрдөрөн турар, мүнүүтэ 28 секундэни көрдөрбүтэ. Дьэ да, мүнүүтэ 29 секунда 36 суотайы көрдөрдүлэр. Иккискэ кэлбит Арабес мүнүүтэ 31 секунда 10 суотай. Уонна үһүскэ кэлбит Дьэ, доҕоттор, көрөн кэбиһиэххэйиҥ, бу сүүрдүү хатылааһынын стартан отто субурус гынан инники күөҥҥэ Арабекс тахсыбыта. Ол гынан баран дьэ, Деленджер бэрт түргэнник ситэ баттаан ылла уонна дистанция былаһын тухары иннин биэрбэккэ, биэтэккэ маҥнайгынан киирдэ. Көрдөрүүтэ мүнүүтэ 29 секунда 36 суотай. Онон Деленджер бу даҕаны сүүрүү сезонугар биир күүстээх быһый атахтаах сүүрүк буоларын өссө төгүл бигэргэттэ. Иккис бириистээх миэстэҕэ Нам улууһун сүүрүгэ Арабес кэллэ. Мүнүүтэ 31 секунда 10 суотай көрдөрүүлээх. Первое место занял Деллинджер. Время 1 минута 29 Онно манна кыайыылаахтар, хотуулаахтар тугу ылалларын сырдатар эбит буоллахпытына, 1400 метрэ кыайыылаахтарын, хотуулаахтарын спонсорынан буолла. Блин, барханнан такаанда. Барханнан такаанда. А, это пока ыта контон ылар. Дьэрэ, оннотон 1400 метрэ кыайыылаахтарын, хотуулаахтарын наҕараадалааһын сиэрэ туома ыытыллыаҕа. Максим Александровта иһитиннэрии лаарыгыммыттан билигин үһүс сүүрдүүгэ Бархан диэн атыыры таххан сүүрдүөҕэ. Онон Максимҥа эҕэрдэлээн тураммыт, кинини биһиги аралдьыппаккабыт, сүүрэр суолга бэлэмнэнэригэр атаардыбыт. Представители команд скачки номер 2 просьба пройти для выхода на награждение. Дьэ, көрөн кэбиһиҥ доҕоттор, 1400 метрэ уһуҥҥа 4 саастаах уонна онтон үөһээ саастаах соҕурууттан кэлии ыраас хааннаах сүүрүктэрбитигэр көрдөрүүлэри көрөбүт. Мүнүүтэ 29 секунда 36 хуота диэн олус түргэн бириэмэ, онон то сүүрэ суолбут олус чэпчэки. Иккискэ Нам улууһуттан Арабеск, Иннокентий Иванов сүүрдээччилээх тренердаах, мүнүүтэ 31 секунда 10 сото көрдөрүүлээх. Томанна биири бэлиэтээн этиэххэ наада, Арабеск Саха сиригэр кэлэн маҥнайгы сүрэхтэниитин оҥордо. Бэйэтэ соҕурууттан былырыын Саха сирин чиэһин көмүскээн баран быйыл кэлэн кыстаан таххан Саха сирин сүүрэ суолугар маҥнайгы үрэхтэниитэ. Уонна үһүскэ Юртан таҕыста Нам улууһуттан Федор Охлопков тренердаах Бэргэн Охлопков сүүрдээччилээх мүнүүтэ 32 күндэ 25 суотай көрдөрүүлээх. Онон дьонтон олус сытыы киирсиилэри көрдүбүт. Манна мен программаҕа көннөрүүлэрбин оҥостон кэбиһиҥ. Тугу даҕаны сыыһа-халты хаҥарбат гына ат сүүрдүүтүн сэҥээрээччилэр олус үрдүк ирдэбиллээх ыалдьааччыларынан биллэллэр. Онон кэпсээбэтэҕим ыраатта буолан чуут-чуут кыратык сыыһа-халты саҥарыы таҕыста доҕоттор. Онон баалааман билигин үһүс сүүрдүүбүт Саха сиригэр төрөөбүт үс саастаах ыраас хааннаах сүүрүктэргэ илин-кэлин түсүһүү буолаҕа 1600 метрэҕэ. Федор Кузьмич Попов сахалартан аан маҥнайгы Советскай Союз дьоруойун үрдүк аатыгар кини албан аатыгар ыытыллар үһүс бириис хаһаайыттарынан, кыайыылаахтарынан кимнээх таххалларын аҕыйах бириэмэнэн билиэхпит, көрүөхпүт уоннаттан билигин наҕараадалааһыны көрүөххэйин. Бу биһигин нибитигэр турар Бэргэн Окуловка Сахабыт сирин билиҥҥи туругунан саамай эдэр кэскиллээх сүүрдээччитэ буолар. Кини сибилигин Марха орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ, биир кэлим экзаменнарын быыһыгар Дьөһөгөй кутун сүрэҕэр кутугар илдьэ сылдьар буолан дьэ күннэтэ кэлэн аттарын эрчийэр, аттарын миинэр, аттарын дьарыктыыр, эрчийэр. Оннуттан көрдөрүүлэрэ даҕаны сэмээр кэлэн иһэллэр сыллата. Начинается награждение скачки номер два. Дистанция 1400 метров для лошадей 4 лет и старше чистокровной верховой породы, рожденных в республике Саха-Якутия. Приз в честь трудового подвига жителей города Якутска в годы Великой Отечественной войны. Спонсор приза – Федерация конного спорта Намского улуса. Третье место занял Йортен. За третье место 80 тысяч рублей. Медаль и грамота. Второе место занял Арабеск. За второе место 90 тысяч рублей, медаль, грамота. Победитель Деллинджер. Время победителя 1 минута 29 секунд 36 сотых. За первое место 100 тысяч рублей, медаль, грамота. На этом награждение по итогам скачки номер 2 на дистанцию 1400 метров для лошадей 4 лет и старше, рожденных в республике Саха-Якутия, чистокровной верховой породы, приз в честь трудового подвига жителей города Якутска в годы войны завершается. Күндү көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо, Дьөһөгөй куттаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Биһиэхэ манна эдэркээн сүүрдээччи, кэскиллээх сүүрдээччибит Бэргэн Охлопкап кэллэ. Онута Бэргэн эҕэрдэ буолуохтун, Юртаннан үһүс кэллин. Бу сезоҥҥоттон бэйэн олох хорсун санааны ылынаҥҥын бу ат сүүрдүүтүгэр улахан хардыылары оҥоро сылдьаҕын, бэйэн тааҕаҕынаан иккиэн туспа бараҥҥыт сүүрүк аттары эрчийиинэн дьарыгыра сылдьаҕыт. Оннуттан Үлэ-хамнас хайдах баран иһэрий, көрөөччүлэргэ нааһанааҕын үлэһин. Үтүө күнүнэн күндү ЛБК көрөөччүлэрэ. Кыһыҥҥы үлэ этэҥҥэ барбыта, кыстык этэҥҥэ турааппыт. Билигин эмиэ үлэ этэҥҥэ бара турар. Бу холобура стар курдук эрэ хаайдыбыт. Юртан оттон кини дистанцията арыы уһуҥҥа буолар, 1400 оттон кырдьык тыын арыйыытыгар диэн хабаҕалаатахха оннук киллэрбит буолуохтаахтар. Оннук киллэрбиппит. Оннуттан бэйэҕит бу холобура камелияны үүрдэн кэллин, камелиян хайдах эбитий, дьарыкка куруутун миинэ сылдьаҕын, стартан таххан барыыта хайдах бардай, ол туһуна санааларга кылгастык үллэһинэр. Камели бэйэтэ үчүгэй, билигин Пока жаргын ари хойуу хаалаута. Кини уже февральтан саас киирбитэ да? Саас киирбитэ. Кулун тутарыттан уже хаҥа ойон хаалаабыта. Оччоҕуна дьоттон билигин ситтэҕинэ, хоттоҕуна, аҕатын хаанын баппыт буоллаҕына, оттон атаҕа быһый буолуохтаах. Тэҥҥэ барыста дии. Тэҥҥэ барыста. Сиэн арыгардылар. Старка арыйа олорон хаалааллым. Оннотон ити ымпыктары, чымпыктары дьэ билигин билэҥҥин, опыт атастаһаҥҥын убайдаргыттан сүбэлэттэрдэххинэ, оттон барыта кыайыылар ситимнэнэн кэлэн иһиэхтэрэ диэнтэн биһиги эрэнэбит. Онното билигин эн бэйэн 11 кылаас үөрэнээччитэ буолаҕын. Онното салгыы инникитин аттарга дьөһөгөй куттар буоларгаттан бэлэм буоллаҕын дии. Бэлэммин ба. Оннук. Оннотон билигин трен отделениеҕытыгар саха тыаҥҥа хас сүүрүк ат тутуллан турар? Вот эти камелия уонна Йортен, уонна хенчердер бааллар. Дьэ, оннуттан Йортан холобура былырыын 2024 сыллаахха Константин Иванов иилээн-саҕалаан, оннуттан эһиги биир сыалай команда үлэтин түмүгэр кыайыылаах-хотуулаах буолбута. Оннуттан бу сезоҥҥа эйиэхэ олус улахан тургутуу күүтэн турар буллаабыт. Ил Дархан бирииһигэр дьэ хайдах былааннаах үлэлэри күүтэҕиний, төһө бэйэн онтон долгуйаҕыный ол холобура улахан бириискэ кыттаргыттан? Долгуйу баару баба. Ата билигин олох биллэрэ илик буолла дии. Мага биллэрэ. Билин чугаһан чугаһан истэҕин уже миллион. Дьэ, бэргэн оннуттан инникитин кыайыылары, хотуулары, ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан бу ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр дылы тириэрдэҥҥин, күүстээх санааҕын ыһыктыбаккаҕын иннин хоту дабайан, кимэн киирэн истиэхпин баҕарабын. Махтал иһитиннэриини. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ити курдук оттон биһиги эдэр сүрдээччи бэйэтэ санаатын кэлэн үллэһиннэ. Кини аҕа уонна уол үлэлиир-хамныыр бу дьөһөгөй оҕотун тула сылдьыылара эмиэ сэдэх көстүү буолар. Бу биһиги иннибитигэр кэшбэк Нам улууһун сүүрүгэ баран иһэр Иннокентий Иванов сүүрдээччилэр Иннокентий Иванов тренердаах Даңшот аҕалаах Сальма ийэлээх 1600 метраҕа билин линкэлин түсүөхтэрэ. Барбара. Барбара. Батыстан аҕалаах Басма ийэлээх Мустанг Коннай спортивнай клуб сүүрүгэ. Кэшбэк. Биһиги иннибитигэр иһэр. Сүүрдүөҕэ. Гнедой жеребец 2022 года Константин Иванов диэбиттэр ол гынан баран Гаврил Стручков олорбут мин көрөрбүнэн. Гаврил Стручков сүүрдэр тренер Константин Иванов. Дьэ, доҕоттор, оннуттан манна билигин 1600 метрэҕэ Федор Кузьмич Попов сахалартан аан маҥнайгы Советскай Союз дьоруойун бирииһигэр илин-кэлин түсүү буолуо. Маастар жокей Виталий Петров сүрдээччилээх Уус Алдан ааттааҕа Даян биһигиннибитигэр көтөн дайан ааста. Кини кэнниттэн төрдүс нүөмэрдээх Мэхаҥалас сүүрүгэ Баян Сэмэн Гаврильев сүрдээччилээх Станислав Тимофеев тренердаах бу маннаттан сэттэ ат сурулла сылдьарыттан бэһис нүөмэрдээх Сунтаар улууһун сүүрүгэ сүүрэр суолга биир стартаах Кэрэчээнэ бу сүүрэр суолга тахсыбата хомойуох иһин. Онон оттон биһиги билигин манна алта ат илин-кэлин түсүһэрин көрүөхпүт. Бу биһиги иннибитигэр Рафи Виннер сиэтиллэн иһэр уонна кини кэнниттэн Спиридон Тимофеев сүрдээччилээх сэттис нүөмэрдээх Вальта. Вальта ойон тэбэн ааста. Дьэ, 1600 метрэ Федор Кузьмич Попов аатынан бирииһи былырыын кимнээх кыайбыттарын хоппуттарыттан аттар старт боксаҕа киириэхтэригэр дылы сырдатан кэбиһиим бэрт түргэнник. Былырыыҥҥы 1600 метрэҕэ Саха сиригэр төрөөбүт үс саастаах ыраас хааннаах сүүрүктэргэ илин-кэлин түсүүгэ эрэллээхтик партия мүнүүтэ 4 секунда үс суотай көрдөрүүлээх эрэллээхтик бастыы кэлбитэ. Иккис миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Петр Васильев бас билэр сүүрүгэ Арча кэлбитэ. Мүнүүтэ 5 секунда 5 суотай көрдөрүүлээх. Уонна үһүс миэстэҕэ Рокси Сан кэлбитэ. Мүнүүтэ 5 секунда 9 суотай көрдөрүүлээх. Оттон манна аттарбытын билиһиннэриэххэ Кэшбек 2022 сыллаах Даңшот аҕалаах Сальма ийэлээх Румянцев Николай Иннокентьевич, Степан Павлов, Эдуард Рехлясов уонна Иннокентий Тихонов бас билэр сүүрүктэрэ Нам улууһун ат спордун федерациятын көмүскүүр тренер уонна сүүрдээччи Иннокентий Иванов камзола халлаан күөх хараҥата Барбара иккис нүөмэринэн сүүрэр аҕата Батистен, ийэтэ Басма, Дьокуускай куораттан Донцова Лилия. Бас билэр сүүрүгэ Мустанг конно спортивнай клуб Дьокуускай куорат. Константин Иванов эрчийэр Гаврил Стручков сүүрдүөҕэ. Үһүс нүөмэринэн Даян, Франциско Гоя аҕалаах, Нарыйаана Куо ийэлээх Уус Алдан улууһуттан тренер уонна сүүрдээччи, маастар жокей Виталий Петров, Камзола маҕан халлаан күөх сулустардаах. Төрдүс нүөмэринэн сүүрэр суолга таххар Франциско Гоя аҕалаах балерина Ар ийэлээх Хаҥалас сүүрүгэ Баян, тренер Тимофеев Станислав, сүүрдээччи Семен Гаврильев, Камзола сырдык халлаан күөҕэ. Аттарбыт аргуйа хаамса сылдьаллар. Алтыс нүөмэринэн сүүрэр суолга таххар Джафи Виннер, Джафар аҕалаах Бо Виннер ийэлээх Артамонова Светлана, Дьокуускай куораттан бас билэр сүүрүгэ, тренер уонна сүүрдээччи, маастар жокей. Бүгүҥҥү туругунан Сахабыт сиригэр саамай аҕам саастаах уонна аан дойдуга даҕаны аҕам саастаахтартан биирдэстэрэ Семен Леханов сүүрдүөҕэ. Ытыктабыллаах киһибит кыһыл камзоллаах, картуһа хара кыһыллаах уонна сэттис нүөмэринэн Вальта Вардера аҕалаах Констанция Суола ийэлээх Андрей Константинов бас билэр сүүрүгэ, Амма Строд хаһаайыстыбатын көмүскүүр тренер Николай Громов, сүүрдээччи Спиридон Тимофеев. Томанна аттарбыт сүүрэр суолга көрдөрүүлэрин сырдатар буоллахпытына, Кэшбек уопсайа Саха сиригэр 4 стартаах, биир кыайыылаах, биирдэ үһүс миэстэ кэлэн турар. Ол кыайыыта Чурапчыга 1200 метрэҕэ буолбута. Шадрин Алексей Алексеевич бирииһигэр мүнүүтэ 25 секунда 1 сота көрдөрүлэммитэ. Уоннаттан сезону түмүктүүр 1600 метрэҕэ тыйтарга традиционно улахан бирииһи Степан Максимович Аржаков аатынан бириискэ 1600 метрэҕэ мүнүүтэ 51 секунда 5 сота көрдөрүлэ үс миэстэлэммитэ. Барбара уопсайа 2 стартаах, бириистээх миэстэ диэки тиксэлик, ол эрэн бу сезоҥҥа күүскэ эрэнэллэр. Даян 4 стартаах, биирдэ үс буолан турар, уонна иккитэ бириистээх миэстэ тиксэн турар. Төрдүс нүөмэринэн сүүрэр Баян үс стартаах, бириистээх миэстэ диэки оттон тиксэлик, ол гынан олус чугас сылдьар, төрдүс, бэһис, алтыс миэстэлэргэ сылдьар. Бэһис нүөмэринэн, алтыс нүөмэринэн сүүрэр Джафи Виннер үс стартаах, биирдэ иккис, биирдэ үһүс кэлэн турар. Приз летний диэн тыйтарга эмиэ биир улахан бириискэ кини аатын суолун дорҕоонноохтук ааттатан тыһыынча метрени мүнүүтэ 13 секунда биянағы суотай көрдөрүүлээх кэлбитэ. Уонна Иннокентий Иван Николаевич Емельянов аатынан Амма Муона ипподромугар иккис бириистээх миэстэни Вальта кэнниттэн ылбыта. Вальта иккис стартаах Иван Николаевич Емельянов аатынан Муона ипподромугар бастакы миэстэни ылан турар 800 метрэҕэ уонна Ньургун Пинигин уонна Прокопий Плотников бириистэригэр кини үһүс бириистээх миэстэни ылан турардаах иккис стартаах. Онон дьэ билигин илин кэлин түсүһүнү көрүөхпүт, доҕоттор. Сүүрдээччилэрбит даҕаны бары аттаах уоллаах сүүрдээччилэр. Былырыыҥҥы партия бириэмэтэ мүнүүтэ 4 секунда 3 сотай. Оттон ити бириэмэни кинилэр көрөннөр барыахтаахтар. Оннуттан бу быйылгы 3 саастаах сүүрүктэрбит дерби бирииһигэр кыттыахтаахтар, бэлэмнэрин кэтээн көрүөххэйиҥ. Бары старт боксаҕа киирдилэр. Аттар түстүлэр, аттар түстүлэр. Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Барбара. Дьокуускай куорат сүүрүгэ Барбара баһылаан көһүлээн барда. Ол гынан суол тас өттүнэн Вальта сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Сэттис нүөмэрдээх Спиридон Тимофеев сүүрдээччилээх Вальта Ники, Барбара иккис, үһүскэ Кэшбек, төрдүскэ Даян. Бэһискэ Джафи Виннер уонна ти сүүрүүнү түмүктээн иһэр Баян Мэҥэ сүүрүгэ. Уонна дьоттон манна маннайгы туорайга тиийэһэҥҥэ Вальта, Вальта иннин биэрбэт. Кэшбек, Иннокентий Иванов атын күүскэ хамнатан инники күөҥҥэ таххан кэлэр. Биир уста сырдыктанан хас ойдоҕун аайы утарылаһааччылартан тэйэн биэрэр. Иккискэ Вальта, үһүскэ Барбара уонна Джафи Виннер. Дырыдан өҥүө устаҕа бары чөмөхтөстүлэр. Уонна дьэ манна күүстээх бысыһы болар. Кэшбек ду, Вальта ду. Кэшбек төбө курдук кырдыктаах инники. Даян үһүскэ, дэрэ, аны Семен Гаврильев атын күүскэ таһыйан хамнатан үһүс миэстэҕэ анньан киллэрэр. Бастакы Кэшбек, иккискэ Вальта, үһүскэ Баян таххан кэлэр. Баян уонна Даян иккиэн тэбис-тэҥҥэ бардылар. Франциско Гоя сыдьааннара. Дэрэ өҥө устан өтүмүктүүр туорайга Кэшбек. Икки уста хырдактаах инники, иккискэ Вальта, Вальта таһыллар. Үһүскэ Баян, дэрэ да Баян биирдэ оккуллан баран Вальтаҕа сыстан биэрэр. Кэшбек биэтек көнөтүгэр таххан олох эрэллээхтик инники. Уонна дьэ иккис үһүс миэстэһин кытаанах бысыһыы буолар. Хайалара иккис үһүс миэстэ кэлэрин көрүөхпүт. Бу сүүрдүк айылааҕынан таххар Нам улууһуттан Кэшбек. Иккис миэстэҕэ Даян, үһүскэ Баян, төрдүскэ Вальта. Бэһискэ Джафи Виннер. Уонна алтыска түмүктүүр Барбара. Дьэ доҕоттор, олус сытыы илин-кэлин түсүһүүнү көрдүбүт. Вальта төрдүс, бэһискэ Джафи Виннер. Билигин то бириэмэлэрин истиэхпит. Сүрүнү олус сытыытык иилээн-саҕалаан кыайан-хотон кэллэ. Нам улууһуттан бу күн сириттэн икки сыллааҕыта күрэммит биһиги ытыктыыр убайбыт Иннокентий Иннокентьевич Тихонов бас билэр сүүрүүгэ олорунтан билигин Нам улууһун ат спордун федерацията өйөбүлүнэн Иннокентий Иннокентьевич Тихонов сырдык аатын үрдүктүк тутаннар кэшбеги оттон бу сүүрүү суолугар күүскэ бэлэмнииллэр. Аҕата Даңшот, ийэтэ Сальма. Сүүрдээччи уонна тренер Иннокентий Иванов олус сытыы киирсиилэри көрдөрөннөр бастаан кэллилэр уонна ити Уус Алданнар былырыын сезон түмүгэр атыылаһан ылбыт Дайаннара Мэҥэ Хаҥаластар атыыласпыттара. Дайан Уус Алдан аатын көмүскүүр былырыыҥҥаттан уоннаттан Виталий Петров эмиэ Дайаны олус күүскэ табан эрчийбит диэн бэлиэтээн этиэххэ наада уонна үһүскэ Баян Франциско Гояҕалаах балерина Ария-лээх Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Станислав Тимофеев тренердаах Сэмэн Гаврильев сүүрдээччилээх үһүс бириистээх миэстэҕэ кэллэ. Онно тааттар бириэмэлэрин биһиэхэ билигин бэрт сотору кэминэн сырдатыахтара. Уоннаттан билигин хатылааһыны көрүөххэйин сүүрдүүбүт хайдах хаамыылаахтык барбытын старт олус тэҥҥэ ылылынна уоннаттан сүүрүүнү хара маҥнайгыттан Барбара баһылаан көһүлээн барыах курдук буолбутугар Тимофей Спиридон Тимофеев атын олус чөөтөк анньан биэрбитигэр инники күҥҥэ таҕыста оннуттан олус сытыы киисилэри көрдүбүт. Олус кыраһыабайдык ойон тэбэн олуктаах ойуулары сытыы сырсыылары көрдөрөллөр. Дьөһөгөй оҕото аттарбыт бараххаттар. Дьэ, том хатылааһыны көрөн кэбиһин, кешбек хайдах курдук кыахтаахтык ойорун. Дьэ да, мүнүүтэ төрдөн сэттэ күндэ 0-6 дииллэр. Алта хотайынан кэллэ. Онон оттон былырыҥҥы партия бириэмэтин алдьаттылар. Кешбек онон дьэ инникигэ улахан эрэллэри сахта диэххэ наада. Онно хатылааһыны көрүҥ. Олох биирдэ даҕаны кылыһынан туттубата. Уоннаттан атын туруга олус үчүгэй. Үрдүк чыпчаалга таххыбыт диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Бу биэтэк бүтэһик миэтэрэлэригэр атын хайдах курдук хамнатарый? Иннокентий Иванов опыттаах сүрдээччи диэттэн те суолтатыгар биэтэк бүтэһик миэтэрэлэригэр биирдэ атын кыратык таһыйан ылла. Дайан эмиэ оттон куһаҕана суох бэлэмнээхтик сылдьарын көрөбүт. Оннуттан бу манна биири бэлиэтээн этиэххэ наада. Кэшбек, Дайан уонна Баян Мэҥэ Хаҥалас бэдьимэтигэр Михаил Михайлович Емельянов маточнай поголовьетын тутар базатыгар төрөөбүттэрэ. Онон биһиги убайбыт Михаил Михайлович Емельянов эмиэ Дьөһөгөй оҕото ат сүүрүүтэ сайдарыгар сүҥкэн кылаатын киллэрэн тананнара дойдуга аттаммыта. Онон оттон билигин киниэхэ биһиги кини чугас дьонугар махтал тылларбытын этэбит. Онно оттон биһиэхэ манна билигин Иннокентий Иванов кыттыһар биэриибитигэр. Дэ Иннокентий ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, кэшбек олус үчүгэй хаамыылаахтык сүүрүүнү баһылаан-көһүлээн кэлэн кыайыыны ситистэ. Бэһис стартыгар иккис кыайыытын сурунна, онон оттон Атыыргын туох диэн тэбэн этиэн этэй бэйэн тылгыттан тренер уонна үрдээччи аатыттан. Дороголорум олохтоохторо ааспыт токус маайда Кэшбек туһунан этэр буоллахха былырыын үчүгэйдик үүрэ сылдьыбыта иһин үсүһүгэр рейтинг үсүһүгэр баар үстээхтэргэ. Манна главный соперниктэр манна суохтар. Короче, Ол барыта биллэр. Оннук буолуо так. Ат үчүгэй. Порядке сылдьар быһыылаах пока. Эбидин ити туону тута сылдьаххына. Оннуттан Иннокентий кистэл буолбатах буоллаҕына сааскы дьарыктаргытын хаһааҥҥыттан саҕалаабыккытый? Оннуттан атын туруга олус үрдүк чыпчаалга тиийбит диэн бэлиэтээн көрдүбүт. Элбэх да киһи онну бэлиэтээн көрбүт буолуохтаах. Ити аты хастан март хаҕаланыгатта уже хаҕалаабыт сааскы дьарыкка. Онно онтон манна апрель бүтэһигэр куоракка киирбитин условия он каятагай айылган хаар диэн. Онно кешбек туһунан кэпсэ хас биирдии тыынар тыыннаах оттон хас биирдии спортсмен курдук бэйэтэ туспа характердаах буолар. Дьарыгар хайдаҕый, бу сүүрүү күн хайдаҕый ол туһунан. Кешбек туһунан этэр буоллахха, кешбек характера туох ос ыспыгчай ос кыра туора хыыһан тутунан ньирбинидэн киирэн баран. А так уонна үлэтигэр ба үлэлии, аһыырыгар хаппырыы сэмиэ оннук же ньирбинэй курдук ньирбинэй буолан оннук. А так үчүгэй үлэтигэр күнүскү да головой истигэн, головор эмиэ истигэн үчүгэй. Хайда этэргинэн хайдах хайыгынан барар диэбиккин. Дьэ, оннуттан бу холобура 1600 метрэҕэ кини сылы түмүктүүр Степан Максимович Аржаков бирииһигэр үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ. Бу быйылгы сезонун 1600 метртэн эмиэ олус холку кыайыттан саҕалаата. Оннуттан бэйэҥ холобура бу үрдүгэр олоро сылдьар, холобура бу сылы сыллаан аттыгар сылдьар киһи аатыттан эттэххинэ дистанционнай потенциала хайдах диэханыгыный дербе бирииһэ балтараа эргииргэ буолар. Оннуттан ат туругуттан эмиэ оттон киһи иһин удумаҕалатар ба. Заранее эппэккин мо. Все свое места диэн көстөн иһиэ. Кин даҕаны билин эсе 12 син хүйдүө. Эсе да хүйдүлэгэ көрүөхпүт диэлбигэ да хас сүүрүү баарын уну хуаттаан учуоттаан доруобуйатыттан көрөмүт каян иһиэхпит. Уонна Дьэ, оннуттан түгэннэн туһанаммын өссө биир ыйытыгы биэриэхпин баҕарабын. Арабес 1400 метрэҕэ оттон эмиэ олус кэрэхсэбиллээх сүүрүүнү көрдөрдө. Саха сиригэр бастакы старта буолла. Оннуттан ити атыыр туһунан туга эбэн этиэххин сөбүй? Арабес туһунан этэр буоллахха, иккис кэллэ мин, үһүс кэлиэ мин диэн Түөрт ат баар буола төрдүс үс ат үс диэбит. Бэйэм бэйэм соһуйдум диэбит. Кини үлэтигэр үлэлээбэт эбит араата үүрүүтүгэр уоктар үлэтигэр үлэлээбэт. Үүрүү күн барытын биэрэн туран үүрэр эбит. Уот ханаан уоттаан оннук кыддыбын. Пока көстөн иһэми ханна үүрүүлэр баалларына үүрүү. Дьэ, оннуттан Иннокентий өссө төгүл бу чаҕылхай кыайыыгытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Оннуттан өссө бу иннибитигэр биһиэхэ 1800 метрэҕэ Аутлендер сүүрүөхтээх. Аутлендер оттон былырыын 1800 метрэҕэ кыайыыга сирдээн аҕалбытын. Оннуттан быйылгаттан бэйэн тренер онно үүрдээччи быһыытынан үлэлии сылдьаҕын. Онно ситиһиини баҕарабыт. Оннуттан хайатар даҕаны өссө иһитиннэрии ыларбыт буолуо диэн эмиэ биһиги сабаҕалаан көрөбүт. Дьэ, эҕэрдэ уонна махтал иһитиннэриини. Дьэ, оттон наҕараадалааһын сиэрин-туомун көрөр кэмҥитигэр Иннокентий Иванов санаатын үллэстиитин иһиттибит. Кешбек олус үчүгэй таһымҥа сылдьарын бигэргэттэ. Оннуттан тайан-байан даҕаны куһаҕана суох сүүрдүүнү көрдөрдүлэр. Оннуттан өссө төгүл санатан аһарабын. Мэҥэ Хаҥалас ытык сиригэр, Бэдьимэ Баатара сиригэр Емельянов Михаил Михайлович биһиэхэ олус күүстээх сүүрүктэри төрөтөн ууһатан хааллартаабыта бу билигин тахханнар кинилэр сүүрэн кынталдьытан көрдөрө сылдьаллар. Ити сүүрүүлэрэ холобура иитэн таһаарыах диэтэххэ манан аҕай дьыала буолбатах. Онон оттон билигин ырыта тойукта истиэххэйин уонна биһиэхэ төрдүс сүүрүүбүт биһиги иннибитигэр күүтэр. Онон билигин Сахабыт сирин эстрадатын чаҕылхай сулуһа ытыктыыр убайбыт Аскалон Павлов ырыатынан турукка киириэхэйин доҕоттор. Таллыбакка, тостубакка, тобуктаабакка, тулуурдаахтык, дьулуурдаахтык, иннибит дьиэккэ! Иннибит хоту! Ким туттабы, кэм кэппи туолан, уолаҕа буолан, бу сиргэ кэлбиппинэн. Ким туттабы, күн уотуттан үөрэн, хом санааны сүөрэн, бу сиргэ сылдьарбынан. Ким туттабы, бар дьонум алтыһа, өрүүтүн барыһа, миигинниин буоларынан. Өркөйөбүт санаабын көтөҕөр, ардыгар өркөйөр, кэккэ дьон баалларыттан. Алгыс суол тутан, ахсымнык ойутан, иннибит диэки. Ол сырдык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту. Мэйи сүргэйэ, иннибит диэки. Үрдүккэ талаһан, чыпчаалга харбаһан, иннибит хоту. Иннибит хоту. Күрэхтэһээччилэргэ, ат сүннээччи эрчигэлэргэ ситиилэри, табыллыылары! Иннибит хоту! Аммайабын, амыбын ааттаппат, сатаан да саҥарбат, сорох курдустартан. Кэллэйэби барыттан туттунан, кырдьыктан куттанан, дьалты сылдьар дьоннор. Эртийэбит чолбон сулус ыйар, бэлиэтэ бутуйар, суолун бадарбыттар. Чэртийэбит түһүүнү тахсыыны, бараммат ахсыыны, сатаан торуйарбыттар. Алгыс суолун тутан, ахсымнык ойутан, иннибит диэки. Ол сырдык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту. Күлүмнүү күөрэйэн, мэһэйи сүккэрэн, иннибит диэки. Үрдүккэ талаһан, чыпчаалга харбаһан, иннибит хоту. Иннибит хоту. Суолунтан, ахсынны ойутан, иннибит диэки. Ол сырдык саҕахха, угуйар ыраахха, иннибит хоту. Күннү күөрэйэн, мэһэйи сүккэрэн, иннибит диэки. Үрдүккэ талаһан, чыпчаалга харбаһан, иннибит хоту. Иннибит хоту. Иннибит хоту. Иннибит хоту. Аскалон Павлов. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэр, Дьөһөгөй куттаах Сахабыт сирин олохтоохторо, спорду сүгүрүйээччилэр, күөх экранынан көрөр киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо Кыайыы 80 сылыгар анаммыт АГАТУ ипподромуттан сезону арыйа сүүрүүбүтүттэн быһа холбонуубутун салҕаан иһэбит. Ол курдук билигин сүүрэр суолга 1600 метрэҕэ Саха сиригэр төрөөбүт 4 саастаах уонна түөттэртэн үөһэ саастаах ыраас хааннаах сүүрүктэр тахханнар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Маннаттан уһуллуу уһуох, биэс ат тахханнар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Бу экраммытыгар көрөбүт Ньурба улууһуттан Бархан, Сунтаартан Партия, Үөһээ Бүлүүттэн Нумизматик, Хаҥаластан Тойон уонна Верба Таатта улууһуттан таххан илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Бу сүүрдүү иһин билигин биһиги кэпсии олоруохха дии саныыбын. Тоҕо диэтэр мааҕын аттар старт боксаҕа киириэхтэрэ дылы киһи успейтаан кэпсээн хаалбат этэ. Онон буллаҕынаттан билигин 1600 метрэҕэ Николай Николаевич Чусовской аатынан бириискэ Саха сиригэр төрөөбүт 4 саастаах уонна 4 саастартан үөһэ сүүрүктэргэ бастакы нүөмэринэн сурулла сылдьар Ньурба улууһуттан Бархан. Бархан аҕата Ниарк, ийэтэ Габольд буолар. 2021 сыллаах, ол аата түөттээх тренера Никита Данилов, сүүрдээччитэ Максим Александров Камзола, Халлаан Хараҥа, сырдык сулустардаах. Уопсайа сэттэ стартаах Сахабыт сирин ипподромнарыгар биир кыайыылаах, түөттэ иккис миэстэ уонна биирдэ үһүс миэстэҕэ кэлэн турар. Манна сүүрэр суолга аттарбыт таҕыстылар. Иккис номеринэн сүүрэр суолга таххар партия Сунтаар улууһуттан. 9 стартаах, 8 кыайыылаах, биир иккис миэстэлээх. Бу биһигиннибитигэр сүүрэн кынталдьытан ааһан эрэр Валентин Иванов сүүрдээччилээх, Сергей Васильев тренердаах. Былырыҥҥы сезон түмүгүнэн 6 стартан 6 кыайыылаах. Биир бастыҥ Сахабыт сиригэр эмиэ саамай стабильнай сүүрүгүнэн биллэр партия. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн бастыҥ үс саастаах тиҥэһэ аатын, үрдүк аатын ылбыта. Оннуттан бу кини кэнниттэн Максим Александров сүүрдээччилээх Бархан биһиги иннибитигэр иһэр. Бархан манна үһүс нүөмэри кэппит, тоҕо үһүс нүөмэри кэппитин биһиги манна судьуйаларбыт быһаарыахтара. Бархан дерби бирииһигэр иккис бочуоттаах миэстэни ылбыта, Бүлүү кубогар үһүс миэстэлээх. 2023 сыллаах Бүлүү кубогын кыайыылааҕа партия приз летний иккис миэстэлээх уонна аҕыс стартыгар барытыгар чаҕылхай кыайыылары ситиспитэ. Бу биһиги иннибитигэр Баай опыттаах, бу сүүрүктэртэн саамай элбэх стартаах нумизматик көстөн ааста. Бу сиэтиллэн таххан иһэр Верба 2022 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ икки хаастаах тыйын аатын ылбыта. Онон оттон манна партияны кэпсээн аһардыбыт тоҕус стартаах аҕыс кыайыылаах биир иккис миэстэлээх нумизматик отто Үөһээ Бүлүүттэн кэпсиир буоллахпытына нумизматик тренера Андрей Неустроевпалар сүүрдээччи Сергей Николкин, мастер жокей Краснодарскай кыраайтан кэлэн бу быйылгы сезоҥҥа биһиэхэ үлэлээн-хамнаан көрдөрүөҕэ, бэйэтин баай опытын үллэстиэҕэ. Нумизматик туһунан этэр буллахпытына Маджестикаҕалаах, Золушка ийэлээх, 2018 сыллаах төрүөх буолар. Сэттэ саастаах сүүрүк, 23 стартаах, аҕыс кыайыылаах, сэттэтэ иккис миэстэ, түөртэ үһүс миэстэ уонна биирдэ төрдүс миэстэҕэ платнай миэстэҕэ кэлэн турар. Кини улахан ситиһиилэрин кэпсиир буоллахпытына, нумизматик приз летний диэн тыйдарга ыытыллар традиционно бириискэ үһүс бириистээх миэстэҕэ таххыбыта. 2021 сыллаах дерби бирииһин кыайыылааҕа дерби диэн Саха сиригэр төрөөбүт үс саастаах ыраас хааннаах сүүрүктэр сүүрэр улахан бириистэрэ буолар. Билигин ол бирииспит сыаната тэҥнэбилэ 2 мөлүйүөн буолан турар. Онтон салгыы кини 2022 сыллаахха приз правительства кыайан турар. 2024 сыллаахха былырыын Шугар Кит уонна Талбан кэнниттэн кини приз правительства үһүс миэстэлээх уонна ити төрдүс платнай миэстэни кини национальное достояние диэн үс мөлүйүөн бириистээх сүүрүүгэ ылан турар. Онон та эмиэ биир бастыҥ сүүрүк буолар. Тойон туһунан кэпсиир буоллахпытына, Хаҥалас сүүрүгэ буолар. Russian Day аҕалаах Габольд ийэлээх 2019 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Тренера Петр Протодьяконов, сүүрдээччи Константин Иванов Камзола, сырдык халлаан күөҕэ. Онтон тойон туһунан кэпсиир буоллахпытына, 2023 сыллаахха 3 мөлүйүөннээх национальное достояние бирииһигэр үһүс бириистээх миэстэни ылбыта, көрдөрүүтэ 3 мүнүүтэ 57 күндэ 60 суотай. Онтон салгыы кини дерби бирииһигэр 2022 сыллаахха үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксэн турар. Анабыл диэн Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ уонна Арылык диэн Чурапчы сүүрүгүн кэнниттэн үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыта. Уонна Уус Алдан Аҕа баһылыгын бирииһигэр соҕурууттан кэлии. Билиҥҥи туругунан Ил Дархан бирииһигэр былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн үһүс миэстэлээх биир бастыҥ быһый атахтаах сүүрүгү Лансияны баһыйа тутан турар. Онон дьэ эмиэ быһый атахтааҕынан биллэр. Верба өр сылларга икки балтараа сыл кэриҥэ тохтуу сылдьан баран эчэйиитин оһорунан дьэ билигин сүүрэр суолга таххан илин-кэлин түсүһүөҕэ. Онно манна жокейдар Тустарынан эбэн этэр буоллахпытына, Максим Александров былырыыҥҥы сылтан дьэ аатын-суолун дорҕоонноохтук Сахабыт сирин ипподромнарыгар ааттатта. Ол курдук кини дерби бирииһигэр иккис миэстэлээх Сахабыт сирин Ил Дархан бирииһиттэн биһиэхэ Дьөһөгөй куттаахтарга чыпчаал буолар. Ол бириискэ кини номнуо бириистээх миэстэҕэ тиксэн турар. Партияны үүрдэр Валентин Иванов Ил Дархан бирииһигэр олус элбэхтэ үүрдэн баай опыттаах сүүрдээччи буолар. Ил Дархан бирииһин икки төгүллээх призера, дерби кыайыылааҕа Амсаха ол эбэтэр тыа хаһаайыстыбатын кубогын кыайыылааҕа буолар. Онтон нумизматик сүүрдээччитин итиэтэн аһардым. Краснодарскай кыраайтан кэлэн сүүрдэ сылдьар Российскай Федерация мастер жокея Сергей Николкин, Тобу Николкиннар диэн Россия ат сүүрүүтүн историятыгар эмиэ ааттарын-суолларын дорҕоонноохтук ааттата сылдьар буолаллар. Ол курдук, хаамай аҕалара бу Сергей Николкин биһиги ипподромнарбытыгар быйылгы сезоҥҥа Үөһээ Бүлүү хамаандатын көмүскүөҕэ. Онтон буоллаҕына кини быраата Станислав Николкин эмиэ мастер-жокей буолар уонна кыра бырааттара Иван Николкин эмиэ биир бастыҥ сүүрдээччи мастер-жокей буолар Россия таһымыгар. Онтон тойону сүүрдэр Константин Иванову бука бары Саха эрин Дьөһөгөй куттаахтара, спорду сэҥээрээччилэрэ билэр буолуохтааххыт. Константин Иванов Йортон диэн атынан атыырынан былырыын кыайыны ситиспитэ. Онон дьэ Константин Иванов Ил Дархан бирииһин чөмпүйүөнэ, призера, дерби бирииһин призера буолар. Уонна Вербаны аҕам саастаах үрдээччи Роман Варламов сүүрдүөҕэ. Камзола оранжевай. Дьэр аттарбыт бары старт боксаҕа киирэн эрэллэр. Николай Николаевич Чусовской аатынан Герой Албан аатыгар бириискэ илин-кэлин түсүһүбүт билигин саҕаланыаҕа. 1600 метраҕа былырыыҥҥы сүүрүүнү Талбан кыайбыта 1600 метраҕа дистанцияны мүнүүтэ 48 секунда 8 суодай көрдөрүүлээх кэлбитэ. Онон дьэ билигин сүүрүүбүт хайдах түмүктэри көрдөрөрүн көрүөхпүт. Бу сүүрүктэр оттон сүүрэр суолга бэйэ-бэйэлэрин утары хастыыта эмитэ илин-кэлин түһүспүттэрэ, эгир-тэгир киирсэтэлээччилэр. Онон билигин сүүрэр суол биэтэк көрдөрүөҕэ. Дьэ доҕоттор, аттар бары старт боксаҕа киирдилэр, старт бэриллэрин күүтэбит. Оттон манна саамай аттар түстүлэр, аттар түстүлэр, бары тэҥнээхтэр. Партия сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Тобу партия бэйэтин стилэ буолар. Бархан кинини ойоҕоһуттан ыган иһэр. Үһүскэ Верба таххан кэллэ. Дьэ билигин көрүөхпүт, көрүөхпүт. Партия, партия биир төбө уста аҥара һырдыктаах инники. Иккискэ Бархан, үһүскэ мантан көрөрбүтүнэн Тойон тахсыбыт. Тойон дорожка ис өттүн ылла, сүүрэр суол ис өттүн Верба. Үһүскэ. Дьэ, инники күөҥҥэ манна Валентин Иванов, Максим Александров киирсиилэрэ нөҥүө остоҕо буолар. Ол кэмҥэ Константин Иванов, Валентин Иванов ини биитэ сүүрэр суол тас өттүнэн тойонунан киирэн көрдө. Ачыкытын көннөрөн маанда билигин атын өссө биирдэ хамнатар. Көрөн кэбиһиҥ доҕоттор. Партия хайдах курдук холкутук ойон иһэрин олох таһыллыбат даҕаны, анньыллыбат даҕаны биир тэтим ылбыт тэтимин ыһыктыбат. Өссө төттөрүтүн эбэн биэрэр. Хас ойдоҕун аайы утарылаһааччылартан тэйэр. Иккискэ Бархан үһүскэ тойон уонна тонна төрдүс бэһис миэстэҕэ вербалаах нумизматик баһарсаллар. Ол кэмҥэ нумизматик! Баай опыттаах нумизматик үһүс миэстэҕэ таххан кэлэр. Партия бэйэтэ көнөтүгэр таххыыга эрэллээхтик бастакы. Аны дьэ билигин Бархаҥҥа нумизматик күүскэ атаакалаан кииртэлиир, кимэн кииртэлиир. Онно бу сүүрдүүгэ туох да мөккүөрэ суох, эрэллээхтик кыайыыны ситиһэн кэлэр. Уочараттаах кыайыытын сурунар Саха сирин ипподромнарыгар Сунтаар чаҕылыйар сулуһа партия. Бу да сырыыга иннин биэрбэтэ. Иккис бириистээх миэстэҕэ кэллэ Сергей Николкин сүүрдээччилээх нумизматик. Үһүс бириистээх миэстэҕэ Бархан, төрдүскэ Тойон, Бэһискэ Верба. Дьэ доҕоттоор, сытыы киирсиини көрдүбүт. Партия манна мин бэлиэтээн көрөрбүнэн дистанция былаһын тухары кылыһынан биирдэ даҕаны туһаммата. Олох эрэллээх кыайыыны иһитистэ, онон сунтаардар чаҕылыйар сулустара бу да күҥҥэ бастыҥын бигэргэттэ. Оттон нумизматик ити хайдах курдук сүүрэр суол былаһын тухары кэнники миэстэлэргэ иһэн баран бэйэтин стилинэн диэххэ бүтэһик миэтэрэлэргэ күүскэ үлэлээн кииртэлээн иккис бочуоттаах миэстэҕэ эрэллээхтик кэллэ. Партия сүрдээччитэ Валентин Иванов, тренер Сергей Васильев. Бу да сезоҥҥа партия бэлэмэ олус үрдүк таһымҥа сылдьар эбит. Уонна манна Саха сирин дьөһөгөй куттаахтара бары күүтэн кэтэһэн кэлэ көрүөн баҕара сүүрүүлэрэ Sugar Kit уонна партия эбэтэр Sugar Kit партия Талбан эбэтэр Талбан партия бары утары туралларын көрүөхтэрин баҕараллар. Ол иһин да билигин бу сүүрдүү түмүгэ көрдөрдө. Партия бириэмэтин билигин истиэхпит. Былырыҥҥы кыайыылаах Талбан бириэмэтэ мүнүүтэ 4-8 секунда 8 суодай. Билигин официально судейская бригада протокол биэрдэҕинэ биллэриэхпит. Дьэ эрэ доҕоттоор, уонна манна биһиги иннибитигэр Валентин Иванов сүүрдээччилээх партия кыайыытын хотуутун өрөгөйдүүр уонна тыһынчалта үс метрэҕэ эрэллээх кыайыыны ситистэ. Кини 1600 метрэҕэ бастыҥ көрдөрүүтэ мүнүүтэ 4-6 күндэ 7-17 хотой буолааччы. Онтон билигин судья, информатор, комментатор Александр Ушницкай хаҥатын өйдөөн истибэккэ хааллым. Хомойуох иһин, оннуттан манна Валентин Иванов биһиэхэ иһитиннэрии биэриэ диэн күүскэ эрэнэбит. Бу Сергей Васильев төрөппүт уола Артур Васильев уонна Валентин сүрэҕин аҥара Мария Андросова Иванова аттарын сиэтэн бардылар. Партия олус үчүгэй таһымҥа сылдьарын бигэргэттэ. Иккис бириистээх миэстэҕэ кэлбит Бархан, үһүс бириистээх миэстэҕэ кэлбит Бархан биһигиннибитигэр кэлэн кыайыытын өрөгөйдүүр. Валентин Иванов да уочараттаах кыайыытын сурунна. Олус сытыы киирсиилэргэ көрдөрдөөн. Дьэ, билин хатылааһыны көрүөххэйиҥ доҕоттор. Партия сүүрүү былаһын тухары иннин олох биэрэ сылдьыбата. Атыырдар кэннилэртэн кимэн киирэн көрдүлэр. Ол гынан баран дьэ хас сыстан биэрдэхтэрин аайы, хас ойуутун аайы олус тэтимин эбэн биэтэккэ маҥнайгынан түмүктээтэ. Оннуттан тренергэ, Сунтаар олохтоохторугар, сүүрдээччигэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Оннуттан бу сезон уһун, онно партия киирсиилэрин эмиэ хайаатар даҕаны көрүөхпүт. Аттар олус түргэн хамсаныылары көрдөртөөтүлэр. Валентин Иванов оттон Закончилась скачка номер 4. Сүүрдээччилэри биһиги бириэмэлээх эрэ буоллахтарына иитинэр ыылар кыахтаахпыт. Хомойуох иһин, сүүрдээччи аҕыйаҕынан сибээстээн, үлэһит аҕыйаҕынан сибээстээн уолаттар ат бэлэмнииргэ эҥин көмөлөһө бараллар кэлэр сүүрдүүгэ. Дьэ манна биһиэхэ партия аттыгар төгүрүк сылы быһа үлэлэспит Дмитрий Данилов кэлэн иһитиннэрии биэрэн эрэр доҕоттор. Дьэ, Дима, ити истиҥ аҕарда буолуохтун. Чаҕылхай кыайыыгытынан партияттан мин көрүүбүнэн дистанция былаһын тухары таһыллыбакка кэллэ диэххэ наада. Туруга олус үчүгэй эбит, оннуттан бэйэҥ хайдах сыаналаатын туораттан көрөн тураҥҥын. Эҕэрдэҥ иһин махтал. Ата туруга олох үчүгэй. Быйыл үсөйдүк кыстаатыбыт. Кыстыга үсөйдүк хайан бастыгы ыстаадыгар улахан хаҕастаахтарга киирэн бастыгы кыайыыда буолар. Дальше больше маннык хаҕалыырма. А так үлэтигэр ин спокойно. Үчүгэйдик холобура дьарыкка оттон эн кыһыҥҥы өттүгэр эмиэ миинэ сылдьыбытын партияны онтон майгытын хайдах көрөөччүлэргэ тириэрдиэн этэй хас биирдии тыынар тыыннаах сүүрүк ат оттон араас-араас характердаах буолар буоллаа дии ол онно. Туга характера диэн ити хүйдааччыты уонна Валентины үчүгэйдик билинэ. Биир эрэ киһи хайаабы буолан ата кымнаҕас киһи ачаалата хайыһыарыттан олоҕуннаҕас. Онно турудна характардаах буолбатах. Олохумнаҕас буолбатах. Дьэ, оннотон Дима, холобура, тыйдарга сүүрүгэ эн байар Роксин олус ытык киисиилэр кэннилэриттэн үһүс бириистээх миэстэҕэ тигистэ, эмиэ ити ситиһии буолар. Ол туһунан эмиэ түгэннэн туһанан анааларгын үллэһиннэрэ. Ата Рокси туга бу бу күһүҥүттэ бээмай хатлаабытым дьэ конкретиканы кытта кеннere. Ону тумэ ордук кимиэхэ уурар этим, конкретика уурар этим, внимание. Кыһыны бу кими конкретиканы инер миня жудум ада ол хаһан баара ытаңа хенептен химби то баара да эрер химби баара да характара эгин олох туох трудно киһини кытта ыарахан оҕус характардаах. Онтон холобура ол характера сүүрэ суолга эмиэ бэриллиэн сөп буоллаа. То бой характерың бой көрдөрдө бастыгы эрэ сүүрүү да буола. Дашы больше инники. Онтон холобура бу бастакы сүүрүүлэргэ аттар сүрүн кыһалҕалара бу күчүмэҕэйдэри көрсүүлэрэ старт массыынаттан тахсыыга буолар, оннуттан хайда бэлэмнэнии барбытай, оннуттан старттан хайдах таххан бардылар, антах бэйэн сиэтэн келлерден. То старттан Рокси онну хаябат этэ, үсөйдүк киирбэт этэ. Аты эттилиге ким кангере үсөйдүк киирет. Бокса киирбэт ол жер катар ол жан хаяппын хата үсө ада этеңге киирен успокойно улаханын жебин дава киирен. Бастыгы хүрүдө болан хаядай бастыгы үһүс келле. Ото холобура тренер киһи бу сүүрэн иһэр ат холобура илин кэлин түсүүһүлэригэр, ыксыыларыгар хем бир долгуйар булуктар. Аты бээн бээн хүрэн иһэр курдук. Хем би бээн агалыгын бээн хайыгын хем би Кинин народу бээн долгуйаҕын. Олох сүрэххинэн, быаргынан, искинэн аһаттар. Искинэн кин народу үсүйдү бээн сиһиттэн долгуйаҕын. Оны хүйрэн келлэҕинэ дьэ хуу чэпчээбитчэ буолаҕын. Дьэ, оннуттан холобура бу олус үчүгэй сүүрүү күнэ буола турар. Номнуо бу илин-кэлин түсүһүүлэрбит түмүктэннэр түмүктэнэн иһэллэр. Бу быйылгы сүүрүү тэрээһинин туһунан, сүүрэ суол туһунан бэйэн ханааларга үллэстэ. Ото сүүрэ суол быйыл ата мин бастыгара тугум буолар. Холонум буолар, сүүрүү дорожканы туох курдук көрсөм. Норта оннуга яла шоу барах онон манан ырхаттардаах. Тоочоҕуна бу сүүрэр суол өссө тубустаҕына бириэмэ өссө түргэтиэн сөп. Аттар таһымнара олустаккыбыт Дима аҕатталиибит. Оннотон эйигин наҕараадалыыр сиргэ томҥа ыытабыт. Инникигэр ситиһиини. Махтал. Дьэ доҕоттор, ити курдук оттон эдэр тренер Дмитрий Данилов ханаатын эмиэ иһиттибит. Холобура ат сүүрдүүтэ буолла даҕаны киһи холобура ат сүүрдээччилэр ханааларын аһаҕастык этиммэккэ, тобо саха сиэринэн улаханнык саҥарбакка алдьаллар диэн ол гынан баран оттон хайа баҕарар көрүҥҥэ сырдатыы күүскэ ыытыллар буоллаҕына эрэ сайдыы барар. Ол ону оттон түгэнинэн туһанан мин бу холобура ат сүүрдүүтүн эрэ буолбакка спорт сэҥээрээччилэри барыларыгар этиилээхпин. Санааҕытын аһаҕастык этэргит олус наадалаах. Холобура суруналыыстарга даҕаны, көрөөччүлэр даҕаны ону ирдииллэр. Ону эмиэттэн хайаатар даҕаны өйдүөххүтүн наада. Ат сүүрдүүтэ Саха сиригэр олус тэтимнээхтик сайдан иһэр. Ол курдуктан биһиги сүүрүктэрбит номнуо Россия ипподромнарыгар күн бүгүн Diamond Gold Star диэн Павлов Степан Михайлович бас билэр сүүрүгэ Нам улууһуттан сүүрэр суолга таххыахтаах утарылаһааччылара американецтар буолаллар. Оннуттан биһиги кинилэргэ ситиһиилэрэ баҕарабыт. Ону таһынан Федор Арчахов, Михаил Егоров булбат Лавли Бой диэн сүүрүк аттара бааллар. Ону таһынан оттон хаамай үрдүк чыпчаалбыт диэн буолар. Дубай курдук ат сүүрдүүтэ күүскэ сайдыбыт дойдутугар хайдахтаах курдук сытыы киирсиилэри көрдөрөн Smart System Сэмэн Бояров, Николай Торобукин киэн кыттыгас аттара хайдах курдук Саха сирин ааттата сылдьарынтон бүтүн Саха сирэ барыта кэрэхсии истибитэ, оннуттан ат сүүрдүүтэ Саха сиригэр инникилээх диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан күндү көрөөччүлэри эмиэ ыҥырабын. Холобура бу Саха көрдөрөр иһитинэр компания сырдатарыгар эмиэ махталбытын тириэрдиэхпитин наада хайаан даҕаны. Онно көрөөччүлэр бу манна олус элбэх киһи мустан олорор. Хаһааҥҥытааҕар даҕаны диэн этиэххэ наада. Оттон бу мен эмиэ кэпсиир историябар холобура тохсус маайга маннык элбэх киһи мустубутун аҕыйахта көрбүтүм диэххэ наада. Кэлиҥҥи сылларга онон быйыл спецстар киинэ таҕыста. Спецстар киинэ таххыаҕыттан эмиэ оттон ат сүүрүүтүгэр ыччат кэрэ аҥардар интэриэстэрэ олус үрдээтэ диэххэ наада. Оннук курдук оттон бу ат сүүрдүүтэ эмиэ биир олус ыарахан көрүҥүнэн буолар. Олох биир даҕаны өрөбүлэ суох. Төгүрүк сылы быһа уолаттар дьону сэргэни үөрдээри, көтүтээри, кыайаары-хотоору күннэтэ түбүгүрэллэр. Онон биһиги кинилэргэ эмиэ махталбытын биллэриэххэйиҥ. Кинилэр баар буоланнар саха төрүт көрүҥэ ат сүүрүүтэ тыыннаах. Онон билигин биһиэхэ 1600 метрэҕэ Соҕурууттан кэлии ыраас хааннаах сүүрүктэр таххан илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Хаҥалас улууһуттан Бабак, Амма, Строд хаһаайыстыбатыттан Конс Холидей, Нам улууһуттан сүүрэр суолга аһаа маҥнайгытын сүрэхтэнэр Мегамакс уонна Уус Алдан улууһуттан баай опыттаах Бумер таххан илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Түөрт сүүрүү кэннибитигэр, иннибитигэр үс сүүрүү хаалла. Оннуттан манна 1600 метрэ спонсордарын сырдатар эбит буоллахпытына Өлүөхүмэ улууһа буолар 1600 метрэҕэ 105 тыһыынча призовой фондалаах Кульбертинов Иван Николаевич Албан аатыгар туруоруллубут бириис буолар саха улуу снайпера. Дьэ көрөн кэбиһиҥ 1600 метрэҕэ Бабак, Консолидей, Мегамакс, Бумер таххан илин кэлин түсүһүөхтэрэ. Таманна 1600 метрэҕэ Сахабыт сирин рекордун 2014 сыллаахха олохтоон турар интрига. Интрига мүнүүтэ 38 сөкүндэни көрдөрбүтэ эмиэ олус түргэн бириэмэ. Онтон былырыыҥҥы Кыайыы күнүгэр анаммыт сүүрүүбүтүгэр 1600 миэтэрэҕэ аҕыс сүүрдүүнү кыайан кэлбитэ. Хаҥалас улууһун сүүрүгэ Евр, Евр олус түргэн бириэмэни көрдөрөн эмиэ кыайыыны ситиспитин өйдүүбүт. Бары ол курдук Евр бириэмэтин сырдатар буоллахпытына мүнүүтэ 4 секунда 6 хотойунан кэлбитэ. Таманна сүүрүктэр тустарынан сырдатар буоллахха Бабак Саха сиригэр бастакы ыстаадын ылынар 2021 сыллаах түөттээх Туруга сөҥнөөх атыыр буолар Брок аҕалаах комби ийэлээх тренер Протодьяконов Петр, сүүрдээччи Константин Иванов камзоллара халлаан күөҕэ сырдыга иккис нүөмэринэн сүүрэр суолга таххар 2020 сыллаах биэһигэр сылдьар тураҕа сатыыр Конституtion аҕалаах Holiday Holidays Angel ийэлээх Конс Холидей, СХПК Иван Яковлевич Туруот аатынан Амма улууһуттан сүүрүк, тренерэ Николай Громов, сүүрдээччи Спиридон Тимофеев камзоллара Бордовай. Дьоттон манна бу биһиги иннибитигэр Бабак, Хаҥалас улууһун сүүрүгэ Константин Иванов сүүрдээччилээх. Кини кэнниттэн сүүрэр суолга таҕыста Конс Холидей. Конс Холидей Саха сиригэр кэлэн ба үс стартаах, үс стартын барытын 2400 метрэҕэ ылбыта. Ол аата балтараа эргииргэ 1600 метрэҕэ аан маҥнайгытын Саха сирин ипподромнарыгар сүрэхтэнэр уонна оттон манна биири бэлиэтиэххэ наада, Конс Холидей дьарыгын бу ипподромҥа аһардар. Ол эрэн оттон маннык официальнай күрэхтэһиигэ илин-кэлин түсүһүүгэ кини старт ылына илик. Уонна оттон бу сиэтиллэн таххан иһэллэр. Мегамакс, Мегамакс, Паландер аҕалаах Мензамис ийэлээх 2021 сыллаах түөттээх атыыр буолар. Степан Михайлович Павлов бас билэр сүүрүүгэ тренер уонна үрдээччи Иннокентий Иванов уонна баай опыттаах бумер Генризе навигатор аҕалаах Бэл опера ийэлээх Уус Алдан сүүрүүгэ өр сылларга Үөһээ Бүлүү улууһун ааттаахтык көмүскээбитэ. Тренер Виталий Петров, сүүрдээччи Илья Портнян Камзола, фиолетовай шахмат буолар. Дьэ онон билигин илин-кэлин түсүһүүлэрбитин көрүөхпүт, сүүрүктэрбит көрдөрүүлэрин сырдатар буоллахпытына биһиэхэ Консхолидей этэн аһарбыппыт курдук үс стартаах тыыннаахап бирииһин кыайыылааҕа Иннокентий Савич Свинобоев бирииһигэр эрэллээх кыайыыны ситиһэн кыайан хотон кэлбитэ. Олус түргэн бириэмэнэн Пятигорскай диэрбитин үһүс миэстэлээх буолар. Россия ипподромнары Павловскай диэрбитигэр эмиэ үһүс миэстэлээх. Олус үрдүк кылаастаах сүүрүк Консхолидей Оннотон кини сүүмэрдиир күрэҕи олус чаҕылхайдык кыайбыта. Онтон Бабак Россия таһымыгар хайдах сүүрбүтүн сырдатар буоллахпытына, Бабак 5 стартаах, 2 призовой миэстэлээх, приз Афин Вуда диэн бириискэ Нальчик ипподромугар 1800 метрэни 2 мүнүүтэ 8 секунда көрдөрүүлээх кэлэн турардаах. Онтон Мегамакс туһунан этэр буоллахпытына, Мегамакс Паландер аҕалаах, мен самиэсийэлээх, оттон манна олох бэйэтин каартатын арыйбакка сылдьар сүүрүктээн бэлиэтээн этиэххэ наада, Саха сиригэр аан маҥнайгытын сүрэхтэнэр. Онтон кинилэр утарыһааччылара саамай элбэх стартаах бу сүүрүүгэ элбэх стартаах Бумер. Бумер 2017 сыллаах төрүөх буолар. Саха сирин ипподромнарыгар 21 стартаах, биирдэ бастаабыта, түөртэн иккис, түөртэ үһүс кэлэн турар. Кубок Вилюя тыһыынча метрэҕэ мүнүүтэ аҕыс секунда көрдөрүүлээх маҥнайгы кыайыытын ситиспитэ. Ону таһынан кини 2023 сылга Кубок Вилюя 2300 метрэ 2 мүнүүтэ 5 секунда көрдөрүүлээх үһүс миэстэлээх. Уонна то Югория Рик туруорбут бириистэригэр эмиэ үһүс миэстэлээх. Онон то манна олус тан киирсии буолара күүтүллэр. То манна көрөөччүлэр ханаалара араастаан хайдаһар этэ. Ол курдук Бабак, Консхолидей, Мегамакс, Бумер икки ардылары хайдах киирсии буолуой диэн, онуттан кинилэр сүрүн фаворитынан Консхолидейа ааҕаллар этэ. Мегамаксы, Бабагы уонна Бумеры теневой фавориттар дииллэр. Ол гынан баран сүүрэ суол билигин көрдөрүүгэ туох хайдах буоларын аттарбыт аргуйа хаамса сылдьаллар. Оттон бу сылга уопсайа Ил Дархан бирииһигэр кыттыыны ылыахтарын сөптөөх аттары сырдатар буоллахпына 28 сүүрүк баар. Ол 28 сүүрүктэн Биир ат быһалыы киирэр Йортан. Оннотон манна иһитиннэрии быһыытынан этэр буоллахпытына 12 төбөҕө анаммыт старт массыына оҥоһуллуохтаах. Ол иһин дьэ 11 ат 27 аттан сүүмэрдэнэн киириэхтээхтэр. Ол эрэн том Манчаары ыһыла, сорохтор Манчаарыга эмиэ бэлэмнэнэллэр. Анаан-минээн, ол иһин дьэ хайдах буоларын көрүөхпүт. Сахабыт сирин Ил Дарханын бирииһэттэн Саха сиригэр чыпчаал буолар ат спордугар. Илин-кэлин түсүһүүлэри билигин көрүөхпүт. Бабак, Консхолидей, Мегамакс уонна Бумер. Бабак кешір Консхолидей! Консхолидейтан былырыҥҥы сезоҥҥа олус быһый атахтаан көрдөрбүтэ. Мегамакс! Иннокентий Саев Синоев тыыннаах абаанынан Дьөһөгөй ипподромугар 2 мүнүүтэ 4-2 күндэ олус түргэн бириэмэни көрдөрбүтэ. Сезон бастыҥ бириэмэтэ. Үс Хатыҥ ипподромугар. Манна ипподром ипподром сүүрэр суола атын буолар. Холобура ону тэнниир эмиэ сыыһа. Ол эрэн оттон кыахтаах сылгы хайдахтаах даҕаны сүүрэр суолга сүүрүөхтээх. Уу буоллун, хаар буоллун, бадараан буоллун, чалбах буоллун. Кини оннук тургутуулары холкутук аһардыахтаах. Бабак сүүрэр суолга сүрэхтэниэхтээх Хаҥалас улууһун сүүрүүгэ бэрт холкутук киирэн турар. Мегамакс эмиэ олус холкутук киирэн турар. Бумер оттон биллэрин курдук опыта опыттаах курдук киирэн турунан кэбистэ. Дьэ да, Конс Холидей бу манна күүскэ мөҕө сылдьар. Олох киириэн баҕарбат. Итинник эмиэ буолааччы. Оттон манна быраабыла кэпсииринэн лошадей боксы диэн хамаанда бэрилиннэ даҕаны 5 мүнүүтэнэн бокса аанарыллыахтаах хаалбыт ат хаалар диэн. Дьэрэ Консхолидей биһиги үөрүүбүтүгэр көтүүбүтүгэр киирдэ. Билигин старт бэриллэ аҕыйах кэминэн стартердар бары таҕыстылар, аттар түстүлэр. Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Бумер. Бумер уонна Бабак сүүрүүнү баһылаан көһүлээн бардылар. Консхолидей үһүс. Төрдүскэ Мегамакс. Дьэ да Мегамакс хайдах курдук ойорун көрөбүт. Олох манна биһиги экраммыт иннинэн күүскэ ойон ааста. Бабак, Бабак бастакы, ол эрэн сүүрэр суол ис өттүнэн Конс Холидей олус холкутук сүүрэн-көтөн ааһан бастакы миэстэ атаххан кэллэ, иккискэ Бабак, дьэрэ билигин Мегамакс киттели. Көрөн кэбиһиҥ доҕоттор, Мегамакс хайдах курдук олуктааҕын, атаҕын олус түргэнник хомуйар эбит. Онон да билигин нөҥүө устаҕа күүстээх быһаарсыы буолара күүтүллэр. Конс Холидей, аны Бумер, Бумер тас буровканан атаакалыыр. Да, утуу субу 2-3 миэстэлэри атастаһа сылдьан киирсэллэр. Конс Холидей чуут кыратык хамнатыллан эрэр. Онтон Мегамакс күүскэ анньыллан иһэр. Ол кэмҥэ Бабак, Бабагы төрдүс миэстэҕэ хааллардылар. Бумер уонна Мегамакс күүскэ басыйан баран иһэллэр. Икки уста сырдыктаах инники күөҥҥэ Конс Холидей Аммааттаҕа дьэ да Спиридон Тимофеев 500-тээх отметкаттан атын ыытан биэрбитигэр икки ойуунан утарылаһааччылартан күүскэ ойон биэрдэ. Дьэ да Бумер күүскэ таһыллан Конс Холидейга сыстар доҕоттор. Конс Холидей ду Бумер ду Бумер дэ Илья Парнягин күүскэ үлэлэтэн эрэр. Биэтэк көнөтө быһаарар буолла. Аны ис көнөнөн биһиэхэ күүскэ кииттилээн эрэр Мегамакс дэрэ финиш көнөтүгэр күүстээх бысыһыы буолан эрэр. Конс Холидей күүскэ таһыллар. Анньылла-анньылла таһыллар. Ол кэмҥэ Бумер күүскэ таһыллар да таһыллар. Биэтэк бүтэһик метрэтигэр Бумер! Уус Алдан ааттааҕа! Саха сирин ипподромнарыгар иккис дьоһун кыайыытын сурунна доҕоттор. Конс Холидейи дэти буолар бай опыт диэн. Бумер! Уус Алдан ааттааҕа бастакы, үһүскэ Мегамакс, иккис. Конс Холидей. Дьэ да, Бумер халыннарда доҕоттор, олус күүскэ үлэлээн трудовой кыайыыны иһитистэ диэххэ наада. Сүүрдээччи Илья Портнягин баай опыттаах сүүрдээччи Уус Алдан ат сүүрүтүн сүгүрүйээччилэргэ эҕэрдэ буолуохтун. Федор Бичиканов, Петр Бичиканов дьэ манна Уус Алдаҥҥа ат сүүрүтүн күүскэ көҕүлээннэр инники күөҥҥэ таһаара сылдьаллар. Оннуттан манна тренертан Виталий Петровтан хайаатар даҕаны биһиги ыйытыылыахпыт. Оо, кол кэмҥэ Консколидей атаҕын өлөрбүт. Оо, дьэ Итинник буолар, сүүрэр суолга эчэйии баар буолар, хаһан баҕарар. Оттон манна Бастабылар режиссердар пока экраны көрөөччүлэргэ көһөрүөххэ, ат ыарыытын тэҥҥэ үллэстимиэххэйин. Оннотон манна биһиги иннибитигэр иккис чаҕылхай кыайыытын ситиспит. Бумер! Бумер сүүрбэ иккис стардыгар иккис дьоһун кыайыытын ситистэ доҕоттоор. Тренер Виталий Петров. Виталий Петров былырыын Бумеры бэйэтэ илиитигэр ылаат тута кыайыыга тириэрдибитэ. Бу да сезоннарын кыайыыттан саҕалаатылар. Генрезе навигатор аҕалаах, Бел опера ийэлээх, 2017 сыллаах аҕыс саастаах Бумер кыайыыны ситиһэн кэллэ. Дьэ, оттон манна билигин биһиги Виталий Петровы хайаатар даҕаны студиябытыгар ыҥыран аһаҕас кэпсэтии ыытыахпыт. Оттон манна Виталий Петров көннөрөр, Илья Портнягин бэйэтэ баайар диэн буолла. Онон тренер уонна жокей быһыытынан Илья Портнягин өр сыллаах тохтобул кэнниттэн кэлэн Саха сирин ипподромнарыгар чаҕылхай кыайыыны иһитиспитинэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Уус Алдан сырдааҕын бастыҥ ат сүүрдээччитэ Илья Портнягин. Онуттан Илдьааттан эмиэ хайаатар даҕаны иһитиннэрии ылыахпыт диэн биһиги эрэннэрэбит. Уус Алданнар үөрүүлэрэ үгүс. Икки сүүрүктэрэ иккиэн бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Дайан иккис миэстэ, Бумер бастакы миэстэ. Эрбэн бар сонна Лансия хомуйуох иһин сүүрэр суолтан туораабыттара. Кэккэ биричиинэлэринэн. Лев Петрович! Дьэ, көрөн кэбиҥ доҕоттор хатылааһыны. Хатылааһыны билигин көрүөхпүт. Оннуттан уонна биһиги Илья Портнягины күүтэбит. Мүнүүтэ 4,8 секундунан кэллэ доҕоттор. Иккис кэлбит Холидей бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 4,8 секундэ аҕыс. Үһүс кэлбит Мега Макс бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 5 секундэ 30 уонна төрдүс кэлбит Бабак бириэмэтэ 1 мүнүүтэ 5 секундэ 20. Дэрэ, күндү доҕоттор, манна биһиэхэ студиябытыгар кыттыһар бу сүрдүнү кыайан-хотон кэлбит Илья Портнягин оннуттан билигин Ылдьааттан биһиги кэккэ ыйытыылары биэриэхпит. Манна кэтиэххэ. Номер 5. Да. На дистанцию 1600 метров. Ылдьаа, Кыайыгынан аҕарда буолуохтун. Оннотон бу холобура өр сыллаах тохтобул кэнниттэн төннөн кэллин, оннотон бумеры лигер ылан бараҥҥын кытаанах киирсиигэ Конс Холидей курдук быһый атахтаах сүүрүү кыайан кэллиҥ, оннотон үөрүүгүн үллэстэргэр көрдөһөбүт, дистанция балаһан тухары хайдах киирсии аастай? Долгуйуу диэн бастакыта долгуйун эргэтэ. Аттарым даҕаны Абытакай аттар була хаҥа кэлбит. Хон холидейтен президент президент кыйбыт буолла. Ааттаах оллаах. Ааттаах оллаах. Ото кыһыҥҥы үлэбит үчүгэй буолунна. Таайда дии санаатым. Таайда дии санаатым. Аха, онно то Ылдьаа бэйэм бу Дьөһөгөй оҕотугар ат сүүрүүтүгэр мен олох оҕо эрдэхпиттэн эйиин көрөн улааппыт киһи буолабын. Өр суолга, сүүрэр суолга кырдык тохтуу сылдьан баран дьэ кэлэн кыайыы өрөгөйүн билэр хайдах эбитий? Оо, онуру буоллаҕа. Хаамай ото баҕа бу баҕа буол. Долгутуулааҕа ол Долгутуулааҕа. Хайдах эрэ гынан ааппыт суолбут түһэн биэрбэтэх киһитэ. Оннук. Дьэ, оннуттан бу холобура бумер сүүрэр суолга киириэн иннинэ хайдах тутта-хапта сылдьыбытай, онно тугу бэлиэтии көрбүккүнүй киириэн иннинэ? Оттон аллахай долгуйда. Кини эмиэ долгуйда, балаа мин эмиэ долгуйда. Иккиэн даҕаны да. А так мииммиппин кэннэ уоскуйан хаалла. Дьэ, холобура Ылдьаа ити нөҥүө устаҕа күүстээх быһаарсыы буолар. Бу маннаттан биир эргиир диэн олох этэргэ дылы непредсказуемай сүүрүү буолар нууччалыы эттэххинэ. Оннуттан ол нөҥүө уста түмүктээһинигэр Мегамаксы ааһан баран кыайыыга төһө эрэллээх этигини? Ол да иһин уже хайда эрэ ырах-турах баара. Кыһыҥҥы үлэм таайар ини диэн финишка ылыам диэн. Финишка ылыам диэҥҥин эрэллээх этин. Эрэммитим хайдах эрэ. Оннотон бу хас сыллаах тохтобул кэнниттэн ат үрдүгэр олороҥҥун бу чуолаан Дьокуускай республиканскай ипподромугар сүүрдүүр кыайыыны аҕаллын. Сүүрбэ сыл буолла. Сүүрбэччэ сыл буолан баран. Сүүрбэччэ сыл буолла. Дьэ доҕоттор, бу буолар киһи ыра санаата, киһи бу этигэр хааныгар ылдьа сылдьар саха төрүт көрүҥэ дьөһөгөй оҕото ылдьа айыгын оттон тиитик истинник эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу курдук өссө кыайыыларгынан-хотууларгынан Уус Алданын дьонун, чугас дьоҥҥун, оннуттан бу биир хамаандаҕа үлэлии сылдьар дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдэ тураргар, оннуттан бу кыайыыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕын? Бу кыайыыбын оттон бу кыайыы күнүгэр биһи өбүгэлэрбитигэр Второе место занял кон с кыайыыны аҕалбыт Холиной. дьоҥҥо уонна оттон За второе түгэнинэн место туһанан бу 45 бииргэ үлэлээбит дьоммун тысяч эмиэ рублей. күүс-көмө Медаль, буолбут дьоҥҥо грамота. Дэ, өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун уонна кыайыыны иҥэринэ үрдүкү үктэлгэ пьедестал үрдүкү үктэлигэр таххан кыайыын туоһу суругун уоннатан кыайыылаах бирииһин ыларгар атаарабыт. Махтал буоллун иһитиннэриин иһин. Өссө төгүл ситиһиилэри, кыайыыны хотууну. Дьэ, доҕоттор, тренер, сүүрдээччи үөрүүтэ, көтүүтэ үгүс, Ылдьаа Портнягин өр сыллаах тохтобул кэннэ дьэ төннөн кэлэн хайдах курдук чаҕылхай кыайыыны иһитиспитин көрдүбүт. Бумер. На этом церемония награждения по итогам скачки номер 5 завершается. Дэрэ, күндү көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо, бука барыгытын бу ыам ыйын бырааһынньыктарынан итиитик эстинник эҕэрдэлиибин, түгэнинэн туһанаммын тыыл үлэ бэтэрээннэрин, кыайыыны уһансыбыт биһиги буойуттарбытыгар, хорсун санаалаах убайдарбытыгар, кинилэр албан ааттарыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уоннаттан билигин бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарбытыгар эмиэ кыайыы хотуу көтөллөөх төннөн эргиллэн дойдугутугар кыайыы былааҕын аҕалыҥ диэн этиилээхпин уоннаттан уолаттарбытын бары өйүөххэйин диэн ыҥырабын уоннаттан бу түмүгү көрүн уонна биһиги сотору кэминэн алты сүүрүгэ холбонуохпут билигин ырыата тойукта истиэххэйиҥ. Түгүнэн күндү сахам сир олохтоохторо аҕыһын сыллаа юбилейынан аҕарда! Эн харахтаргын бастакы көрөн Сүрэҕим догуйда ыксаан Эн биһиккин куруук сылдьан Мин дууһам санаам чэпчэтэр Ол Кустугуна хехпин бағарабын икен. Махтал. Лилиана Бичиканова. Аплодисменты. Мен туспарын сулус болан Хараңа халлаңа тигиң до мен солбун сырдадар чағыл Сырдык чикти болың до эбетер сайын Хөрөдинан хигейер сиккердел болың до эбетер кырай өе халаңа Мигин көрдем былыт болың до өе халлан Угуя сырдык тына Эгигинин Мин көдөмөтөр ахырақ Ологумнен сырдык солун бадыс Эмигинниңер, эмигинниңер, эмигинниңер Эмигинниңер Эн күлге түспүт олбут курдук Аты бар болы миги манын до ологуң Оступат бу таптал Сүтер бетерелем болун до мин Мин Эя херене мин эренем Мин эренем Үе халлан Угуяр сырдык тына Эгигинин Мен көдөмөтөр ахырақ Ологумнен сырдык солун бадыс Эмигинниңер, эмигинниңер, эмигинниңер Эмигинниңер Үе халлан Угуяр сырдык тына Эгигинин Мен көдөмөтөр ахырақ Ологумнен сырдык солун бадыс Эмигинниңер, эмигинниңер, эмигинниңер Эмигинниңер Угуяр сырдык тына Эгигинин Мен көдөмөтөр ахырақ Ологумнен сырдык солун батыс Эмигинниңер, эмигинниңер, эмигинниңер Эмигинниңер Аллах Угуяр сырдык тына Эгигинин Мен көдөмөтөр ахырақ Ологумнен сырдык солун батыс Эмигинниңер, эмигинниңер, эмигинниңер Эмигинниңер Ологумнен сырдык солун батыс Эмигинниңер, эмигинниңер, эмигинниңер Лилиана Бичиканова. Көрөчүлөр истийлеригер. Кармаңытын, сумкагытын кахан көрүң. Манна Күөх экран өҥө Тинькофф Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания каналын көрөр Сүтөгү санатан аһарабыт Арктическай государственный агротехнологический университет Дьокуускайдааҕы республиканскай ипподромуттан эһиэхэ анаан быһа биэригэ үлэлии олоробут. Ол онно дьэ билигин биһиэхэ сет алтыс сүүрдүбүт тыһынча аҕыс сүүс метрэҕэ төрт саастаах уонна төрт саастарыттан аҕа сүүрүктэр соҕуруттан кэлии сүүрүктэр таххан илин кэлин түсүөхтэрэ сэтте ат сурулла сылдьыбытыттан уус алдан сүүрүгэ 2019 сыллаах тураҕа сатыыр Лансие бу сүүрүттэн уһулунна. Онон билигин сүүрэр суолга Байсаар баар Сунтаар, Евр, Хаҥалас, Эллизиум, Ньурба, Атомик Бой, Үөһээ Бүлүү, Аутлендер, Нам, Суматра, Горнай таххан илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Маннаттан эмиэ холобура ааттаах-суоллаах, тэҥ баайылаах аттар тахханнар илин-кэлин түсүһэн эрэллэр. Ол курдук манна икки саҥа кэлии сүүрүктэр биһиэхэ таххан сүүрэн Көрдөрүөхтэрэ 2021 сыллаах Атамик Бой Үөһээ Бүлүү уонна 2021 сыллаах Суматра Горнай. Аттарбыт 2800 метрэ тиийэн хаамса сылдьар бириэмэлэригэр кинилэр ситиһиилэрин туһунан кэпсиэхпит. Билигин экраҥҥа, болҕомтобут барыта экраҥҥа. Валентин Иванов сүрдээчилээх 2024 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ сүүрүгүн ылбыт Сунтаар улууһун сүүрүгэ Байсар Барс. Кини кэнниттэн Эллизиум Ньурба улууһун сүүрүгэ биһиги иннибитинэн аастылар. Онтон кинилэр кэннилэриттэн Иннокентий Иванов сүрдээчилээх Нам улууһун сүүрүгэ Аутлендер Аутлендер сүүрэн-көтөн дайан ааста. Онно икки ат манна биһиэхэ сиэтиллэн иһэллэр. Мантан көрөрбүнэн Евр уонна Суматра сиэтиллэн иһэллэр. Евры сүүрдүөҕэ Константин Иванов, Суматраны Владимир Андреев. Уонна ол Россия маастар жокейа сүүрдээччилээх, кугас өҥнөөх, Үөһээ Бүлүүлэр инники эрэллэрэ Танали саҕалаах Сол Тимо ийэлээх Маастар жокей Сергей Николкин сүрдээчилээх Атамик Бой саха иһигэр сүрэхтэниитин билигин таххан оҥоруоҕа. Бу биһигин небитээр иккис нүөмэрдэ Евар былырыҥҥы сыл түмүгүнэн 5 кыайыылаах аҕыстаартан. Онон дьэ эмиэ манна ааттаах-суоллаах сыл бастыҥ атын үрдүк аатын былдьаһыыга иккиэн илин-кэлин түһүспүт Байсаар Баас Евар бастыы иккис нүөмэринэн оһоруллаах дьаллар. Лээги кубогын кыайыылааҕа Ил Дархан бирииһин призера Ньурба ааттааҕа Эллизиум Ил Дархан бирииһин боруонса призера Мейнконик кубогын кыайыылааҕа Аутлендер уонна икки саҥа сүрэхтэнэр аттарда. Көрөн кэбиһиҥ доҕоттор, Атамик Бой хайдах курдук туттан-хаптан кынталдьыйан ааспытын көрдүбүт. Уонна дьэ билигин старт массыынаҕа тиийиэхтэригэр дылы биһиги аттарбыт ситиһиилэрин эһиэхэ анаан сырдатыам. Байсаар Барс ситиһиилэрин кэпсиир буоллахпына итиэтэн аһарбыппыт курдук кини 2024 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥ сүүрүгэ Россия ипподромнарыгар сэттэ стартаах, икки призовой миэстэлээх, онтон Саха сиригэр кэлэн баран сүүрбэ биир стартаах, биир кыайыылаах уонна аҕыс төгүл үһүс, төрт төгүл иккис уонна иккитэ төрдүс миэстэ платнай миэстэҕэ тиксэн турар. Ил Дархан бирииһин икки төгүллээх призера буолар. Былырыыҥҥы 2024 сыллаахха кини Йортон кэнниттэн 2 мүнүүтэ 48 секунда 77 хотой көрдөрүүлээх иккис миэстэ таххыбыта. Лээги кубогар былырыын 2 мүнүүтэ 51 секунда 90 суотай көрдөрүүлээх иккис миэстэлээх. Евр туһунан кэпсиир буоллахпытына, Россия подромнарыгар 10 стартаах, икки кыайыылаах, төрт призовой миэстэлээх. Саха сиригэр аҕыс стартан биэс кыайыылаах, биирдэ иккис, биирдэ үһүс миэстэ буолан турар. Кычкин Егор Дмитриевич бирииһигэр АГАТУ ипподромугар манна олус түргэн бириэмэни көрдөрөн турар. 2 мүнүүтэ 34 секунда 60 хуотай, балтараа эргииргэ ити бириэмэ бу ипподромҥа өссө куоһарылла илик. Былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кубогын кыайыылааҕа Миин Коник кубогын үрүҥ көмүс призера буолар. Салгыы барар буоллахпытына Эллизиум туһунан кэпсиир буоллахпытына Эллизиум Саха сиригэр сүүрбэ икки стартаах, биэс кыайыылаах, төрт төгүл иккис, төрт төгүл үһүс буолан турар. Ил Дархан бирииһин 2022 сыллаах үһүс миэстэлээҕэ, Лээги кубогын 2022 сыллаах кыайыылааҕа, Уус Алдан аҕа баһылыгын бирииһин кыайыылааҕа. Атамик Бой туһунан этэр буоллахпытына, Атамик Бой Адыгея Республикатын Маалай дербитин кыайыылааҕа биир эмиэ оттон престижнэй бирииһи кыайан турар диэн хайаатар даҕаны бэлиэтээн этиэххэ наада. Төрт стартаах Россия ипподромнарыгар ол төрт старттан төрдүөннэригэр бириистээх миэстэ сылдьыбыта. Тыһыынчаҕа 300 метрэни кини бастыҥ бириэмэтэ мүнүүтэ 5-6 күндэнэн кэлбитэ Краснодар ипподромугар Аутлендер туһунан кэпсиир буоллахпытына Нам улууһун сүүрүүгэ Павлов Степан Михайлович бас билэр сүүрүүгэ Аутлендер Саха сиригэр кэлэн баран эмиэ аатын-суолун дорҕоонноохтук ааттаппыт сүүрүк буолар. Уопсайа кини Саха сиригэр тоҕус стартаах икки кыайыылаах, биирдэ иккис, үстэ үһүс миэстэ буолан турар. 2023 сыл түмүгүнэн Ил Дархан бирииһин иккис, үһүс миэстэлээҕэ буолар. 2024 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кубогар үһүс бочуоттаах миэстэни ылбыта уонна былырыын кини Мейнконик кубогын кыайбыта биир эмиэ улахан бирииһи. Уонна то Суматра туһунан этэр буоллахпытына, Горнай улууһун сүүрүгэ Суматра Саха сиригэр эмиэ бастакы сүрэхтэниитэ буолар. Россия патроннары сэттэ стартаах, икки кыайыылаах, биирдэ үһүс миэстэ буолан турар. Тыһыынчаҕа сүүс метрны кини мүнүүтэ биэһин сэттэ күндэ үс суотайынан кэлэн турар. Оттон Евр холобура көрдөрүүлэрин эмиэ 1800-кэ сүүрэ сылдьыбыта. Кини Бүлүү кубогар онно эмиэ олус түргэн бириэмэни көрдөрбүтэ. Дьэ, оннуттан манна биир кэрэхсэбиллээҕи кэпсиэххэ наада доҕоттор. Тоҕо диэтэр Байсар Барска олорор Валентин Иванов, Еварга олорор Константин Иванов, Аутлендерга олорор Иннокентий Иванов бары ини биилэр буолаллар. Биир ийэттэн-аҕаттан төрөөн-үөскээн, Дьөһөгөй оҕотун өрө тутаннар күн бүгүнүгэр дылы тахсыылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлии-хамныы сылдьар Сунтаар бастыҥ ыччаттара буолаллар. Бу уолаттар Былырыын эмиэ олох историяны оҥоро сыспыттара диэххэ наада. Тоҕо диэтэр Аутлендер кыл мүччү Делленджер кэнниттэн бэһис киирбитэ. Холобур, онно Ил Дархан бирииһигэр үс ини-бии уолаттар бириистээх миэстэ тиксибиттэрин бу диэн өйдөөбөппүн. Бастакы, иккис уонна төрдүс миэстэ буолуохтарын сөп этэ. Дьэ, старт боксаҕа киирдилэр. 1800 миэтэрэҕэ Сахабыт сирин рекордун Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэн Natural King былырыын манна от ыйыгар олохтообута. Мүнүүтэ биэс сөкүндэ биир суотайы көрдөрбүтэ. Онон дьэ билигин хайдах бириэмэ буоларын көрүөхпүт. Сытыы киирсии буолара күүтүллэр. Бары даҕаны ааттаах-уоллаах сүүрүктэр. Аттар бары стартка киирдилэр. Владимир Андреев сүрдээччилээх Суматра киирэлик. Суматраттан манна биэ буолар. Уоннааҕылар бары атыырдар. Онон дьэ билигин Соҕотох биэ атыырдар утары хайдах киирсэрин эмиэ бэлиэтээн көрүөххэ наада. Владимир Андреев эмиэ ааттаах уоллаах жокей. Үс сыл тохтобул кэнниттэн төннөн кэллэ. Аттар түстүлэр. Аттар түстүлэр. Бастакынан сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда Эллизиум Ньурбалуһа. Дьэ да, манна биһиги иннибитинэн ааһыыга ким инники иһэрин билин көрүөхпүт. Евар, Евар инники таххыбыт. Тас бровканан Суматра, иккискэ иһэр, үһүскэ Лизиум, төрдүскэ Аутлендер, бэһискэ Байсар Барс, алтыска Атомик Бой. Дьэ да, төһө даҕаны алта буолбуттарын иһин олус сытыы киирсии күүтүллэр. Евар хас ойдоҕун аайы утарылаһааччылартан тэйэр. Владимир Андреев Казань ипподромугар сүүрдэ сылдьыбыта. Оннотон кини Донской диэн Россияҕа биллэр конный заводка баран үлэлии-хамныы сылдьыбыта. Баай опыттаах үлэһит Дьөһөгөй оҕотугар биир эмиэ баай опыттаах инникигэ туттар ыччаппыт буолар. Дьэрэ атын ис өттүгэр көһөрөр. Ол кэмҥэ Константин Иванов былырыҥҥы Ил Дархан бирииһин кыайыылааҕа Евро күүскэ анньан этэргэ дылы по дистанции айаннаан иһэр диэххэ наада. Дьэ ол кэмҥэ Суматра, Суматра бэрт холкутук Евро ааһан инники күөҥҥэ тахан кэлэр. Суматра бастакы. Ол кэмҥэ Аутлендер, Аутлендер Суматраны кытта тэбиис тэҥҥэ таххар. Нөҥүө устан өтүмүктүүр туорайга Аутлендер инники күөҥҥэ таххан кэлэр. Иккискэ Суматра аттар күүскэ таһыллаллар. Ол кэмҥэ Евер, Евер утарылааччылары сыстан биэрэр. Аутлендер анньыллар. Дьэ да, олох тэбистэҥҥэ таҕыстылар финиш көнөтүгэр. Хайалара инники кэлэрин билигин манна. Биэтэк бүтэһик метрлэри баһаарар буолла. Аутлендер инники. Тас буровканан, о, дьолох кытаанах киирсии буолан эрэ хайалара инники кэлэрэ билигин даҕаны биллибэккэ турар. Аутлендер! Намылыһыттан бастакы, иккискэ Атомик Бой, үһүс Байсар Барс, төрдүскэ Евар, Евар төрдүскэ киирдэ, бэһискэ Суматра, алтыска Эллизиум киирдэ. Дьэ, доҕоттоор, сытыы киирсиилэри көрдүбүт. Сытыы киирсиилэри көрдүбүт. Сүүрүүнү кыайан-хотон кэллэ Нам улууһуттан Аутлендер. Дьэ да, Аутлендер 1800 метрэҕэ иккис сылын субуруччу кыайда доҕоттор. Былырыын кини Супер Таргет диэн Горнай ааттаах сүүрүгүн эмиэ бэрт сытыы киирсиигэ баһыйан-хотон кэлбитэ. Дьэ билигин манна бириэмэлэрин сырдатыан былырыыҥҥы сүүрүү киэнин. Ол курдук Аутлендер былырыын мүнүүтэ 58 сөкүндэ 3 суотайы көрдөрбүтэ. Онтон манна бастыҥ бириэмэ Natural King бириэмэтэ буолар. Мүнүүтэ 55 сөкүндэ 1 суотай. Онон дьэ олус сытыы киирсиини көрдүбүт. 1800 миэтэрэҕэ Кыайыылааҕынан чаҕылхай кыайыыларын өссө төгүл бигэргэтэн Уопсайынан Иннокентий Иванов сүүрүктэрэ бу сүүрүү күнүгэр олус үрдүк таһымнаах бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр. Онон Михаил Михайлович Стрекаловскай Российскай Федерация геройун бирииһигэр Аутлендер! Аутлендеры көрдөрүөххэйин күндү режиссердар кыайыы-хотуу өрөгөйүн бэлиэтиир. Дьэ манна хатылааһыны көрөбүт. Сүүрүүнү сүүрүү саҕаланыаҕыттан баһылаан-көһүлээн Евар барбыта. Ол гынан мандьати Евар барыытын сүүрдээччилэр бары олус күүскэ кэтээн көрө сырыттылар. Евар бу курдук былырыыҥҥы сүүрүүлэргэ бэрт холкутук куотар этэ. Ол гынан баттан билигин даҕаны сезон уһун, ситиэ хотуо турдаҕа. Маннатан киһи кэрэхсии көрөрө Суматра олус холкутук ааста. Евры хатылааһыҥҥа көрөрбүтүнэн ол кэмҥэ Иннокентий Иванов атын ыытан Аутлендеры бу барыыларыгар тэбис тэҥҥэ киллэрдэ көрүҥ. Манна таһыйбат таҕайаабат даҕаны атын аргуйаҕай бигээн анньан иһэр. Онтон Байсаар Барса манна бэлиэтээн этиэххэ наада. Байсаар Барс олох этэргэ дылы ипподромнай байыас. Хайа баҕарар түгэҥҥэ кини бириистээх миэстэҕэ тиксибитэ эрэ баар доҕоттор. Бу көрөн кэбиһиҥ Аутлендер финишка кэннин диэки көрдө Иннокентий Иванов. Онтон салгыы Байсаар Барс ити хайдах курдук кииртэлээбитин көрүөхпүт. Билигин бу Эллизиум иккискэ таххыбытын Атомик бой ааспыт, ол кэнниттэн бу төбө-төбөҕө киирсэн характерын көрдөрөн Байсар Барс Сунтаар улууһа үһүс. Дьонон тренер уонна жокей Иннокентий Иванов бу сүүрдүү күнүгэр иккис дьоһун кыайыытын сурунна. Кэшбек уонна Аутлендер хайдах курдук чаҕылхайдык кыайан кэлбитин көрдүбүт. Оттон билигин Иннокентийтэн эмиэ иһитиннэрии ылыахпыт, хайдах тактикалаах сүүрүүгэ таххыбытын. Ини биилэр Валентин уонна Иннокентий бу курдук куруук улахан бириистэргэ бэйэ-бэйэлэригэр сытыы киирсиилэри бэлэхтэһэллэр. Кинилэр ийэлэригэр Полина Ивановаҕа итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Сунтаар Кириэстээҕэр элбэх оҕолоох ийэ үс уолаттара дьэ Дьөһөгөй оҕотун өрө тутаннар ситиһии бөҕө ситиһиилэнэ сылдьаллар. Дьэ, Иннокентий биһи студиябытыгар иккис төгүлүн көрсөбүт. Мааҕын эппиппит иччилэннэ диэххэ. Дьэ, Иннокентий эҕэрдэ буолуохтун. Аутлендер иккис сылын субуруччу 1800 метрэҕэ тэҥнээҕин булбата уоннаттан дистанцияҕа таххаргытыгар хайдах тактикалаах таххыбыккытый, сүүрүү былаһын тухары уоннаттан хайа түгэҥҥэ кыайыы эйиэхэ кэллэ диэххэ. Баһыыбаларын махталгыт иһин туох дистанция тухары диэн мин эдэртэн Евр уонна Суматр бастыа диэн программа урунаам. Ата кинилэр видигынан барыахтаахтар, быһый атахтаахтар. Эчирдиэ көрөр буолаан ким хайдах хайдарын Мин атым спокойный тулуурдаах тулуһан төһө тутар гынан барар, төһө ыытар гынан ыыттаха барар. Оннук былааннаахта. Дьэ оннотон Аутлендер биһи көрөрбүтүнэн эйиин кытта олус тапсан, олох табыллан сүүрэр диэххэ наада. Былырыыҥҥы сезон түмүгэр холобура Мейн конюк кубогын кыайбыккыт, онтон салгыы кэлэҥҥит манна Евр Гольфстрим Ван кэнниттэн эмиэ сытыы киирсиигэ кыл мүччү үһүс киирбиккит, оннуттан бу сезоҥҥутун этэҥҥэ хаҕалаатыгыт. Оннуттан атын туһунан көрөөччүлэргэ эмиэ маннык Былырыыҥҥы кини этэр буоллахха былырыын рейтиҥҥэ тыраамбаламмыта. Онтон Ил Дархан ол тыраамбатын хорутуттан үсөдү сүүрбэтэҕэ. Онтон Свиновоевка Үсөдүг эмиэ восстанови буолбатаачы. Ол иһин Намҥа таһааран восстановись кэннэ дойдутугар Хибиһи алгыаннан иин курдук. Онно такан восстановись буолан Манчурупчуга баран бастаабыта. Онно олох сибиһэйдик Онно жей ханаттан туохта эчиддэхпит. Онтон онно бастаабыта, онтон манна МСК-га үһүс буолбута. Онно түмүктээтэхпит. Былырыын манна эмиэ тыһыччаҕа сүүһү улахан тугунан накаалынан Оннук таргетты супер таргеттын эмиэ финиш көнөтүөр күүстээх басыһы буолбута. Онто билии манна финиш көнөтүгэр холобура 3-4 уста хыртыктаах таҕыстын олох эрэллээхтик олордоон бүтэк метр. Быйыл уонна этэргэ туох туох диэххэ хойут восстановись буолар диэбикэ туох хойукку төрөөһүн буолар Он дьэ буолан алта хааһыгар этин ситэн хотон дьэ буолан эрэ иннигэнэн быйыл кыайыыта диэтэ инник иккеннигэ үс түөрт корпус инники сырыттай бэйэтэ уверен уже барда. По дистанции барда диэн этиэххэ хөп По дистанции хаддагата барагын барда. Все по плану. Оннотон холобура бу Эҥсиэли хочотун ыалдьааччыларыгар эрэли сахта диэххэ хөп булла инники бу буолаары турар стартарга. Буолаары турар стартарга уже эрэллээх эрэллээхтик Кыайыы иһин киирсэрдии буолла. Кыайыыга киирсэгэ киирсэбиттэн то. Дьэ оннотон манна бу сүүрдүүгэ холобура хаамай кырахсабиллээҕэ сыллата иһин биир хатылана турар ини бии боноптар илин кэлин түсүүгүт сыллата хытырхайдар хытырхайан иһэр орто брат кыра быраат эбэтэр улахан убай манна атыстаһа дьон кыайыылар ситимнэһэн кэлэн иһэллэр. Оннуттан ийэҕит хайаатар да көрө олорор буолуохтаан отто кыайыыны бука эрэйдэххэ ийэҕитигэр аныыргыт буолур. Бука эрэйдэххэ бастаканнан ийэбин эҕэрдэлиибин киниэхэ аныыбын диэхэ бу кыайыыны. Ата билин көрө да олорор буолуо билибиэт диэххэ. Оннук. Дьэ оннута Иннокентий бу сүүрдүү холобура күн эйиэхэ түмүктэннэ, сүүрүктэрин бары олус үчүгэй киирсиилэри көрдөрөннө бириистээх миэстэҕэ тигистилэр. Биир атын иккис буолла, биирин үһүс буолла уонна оттон икки дьоһун кыайыыны иһитистин. Онтон холобура Мегамакс туһунан туга этиэххин сөбүй, ону то көрөөччүлэр эмиэ интэриэһиргиир буолуохтаах. Мегамакс туһунан это буолах кини бу бачча түөрт сааһыгар биир стартаах, ол старта даҕаны старт боксаттан буолбакка илииттэн. Илииттэн барыы. Аа, ол иһин ити старт боксаны билбэт буолан соһуйан аан аһалларыгар хайа заднийда истиннигинэн хаалаалы. Олуга олус улахан диэн бэлиэтии көрдүм. Олукта онтон хити херигер туга бар табаран хаалла диэбиккэ. Оттон жарга ситтэҕинэ хоттоҕуна Хоттоҕо боксаҕа үөрэннэҕинэ иһин үчүгэй буолар диэн. Очоҕуна билигин иннигитигэр өссө даҕаны сыал сорук. Инники өссө да үөрэтиэхпит, ошибкалары көрүөхпүт ютубка. Онон үөрэтэн дальше баран иһиэхпит. баран иһиэхпит. Дэ, өссө төгүл итиистиҥ аҕатта булуохтун оннуттан бу сүүрүү күнүн кэнниттэн Эҥсиэли хочотугар бэлэмҥитигэр бардыгыт. Аа, бии хасын уже Эҥсиэли хочотун дойдуларыгар таххаммыт наһынынан бар үс хатыҥҥа киириэхпиттэн былаан Рейтинг күн. Дэ, өссө төгүл аҕатта. Дэ, доҕоттор, ити курдук Иннокентий Иванов тренер уонна жокей санаатын иһиттибит. Олус сыты киирсиигэ Аутлендер хайдах курдук холкутук кыайан хотон кэлбитин көрдүбүт. Дэрэ, аны билигин ини биилэртэн кыралара, мурун биэлэрэ Балантыын кэллэ. Балантыын дьэ тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дэ да, Байсар Барс уонна Валентин Иванов диэн ааты иһиттибит даҕаны, хайаатар даҕаны бу киирсиигэ сытыы киирсии буолуохтаах диэн кэтээн көрөбүт. Оннуттан Байсар Барс бу бастакы стардыгар хайдаҕа 2 5 сыл. Үчүгэй орто, ото үчүгэй буотах, ото мөттөх буотах. Киниэнэ уһуҥҥа бу балтараа курукка. Икки тыһыынча түс үскэ билэн. Аны 12-ке. Рейтинг. Рейтингҥэ. Оннотон бу холобура Байсар Барс төһө даҕаны кыайтаран иһэр буоллаҕына олох бүтэһигэр дылы күүскэ ытырсар ити бэйэтин характерыгар баар дуо эбэтэр итинник бэйэн аттар быһалларын кэтэһэн олороҕун дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Туох кини ускуораһынан бытаан бу. Ол ини бүтэһиккэ киители. Олох бүппүттэрин кэннэ хомуйталаан киирэрдэ. Бүтэһик кылы бар. Сыл бастыҥ сүүрүгүн өссө төгүл бигэргэттэҕэ дьэ. Оннуттан кэлиҥҥи сыл хаамай хаамай олох стабильнай сүүрүгэ буолар булаа. 23 стартан тон үгүһэ барыта бириискэ сылдьар. Оннуттан партия туһунан ыйытыахпын баҕарабын Балантыын партия туһунан кэпсээ партиялыын Валентин Иванов диэн ааты иһиттибит даҕаны эмиэ сытыы хотуу чаҕылхай кыайыылары күүтэбит биһиги. Партия буолла то бэбэ манна төрөппүт. Кыра дагаты дьаһал. Үс саага, икки аагар үс төһүрбүтэ. Икки тыкыйбыта, биирдэ бастыы буолбута. Иккис буолбута. Уоннааҕытын дьэ бардым кыайы бардым кыайбыта. Быйыл эмиэ кыйыттан саҕалаата оннуттан кыстыгы хайдах аһардыгытый, кыстыкка иһин биир уустуктар көстөллөр, ол туһунан эмиэ көрөөччүлэр. Әдүшүй, аан улахан устуга сөт үлэлээтибит. Үлэ хамнас этэҥҥэ бэрээдэгинэн баран иһэр. Көдөрүү. Дьэ оннотон холобура бу сурутуу буолар дии, предварительная записка буолар. Ол онно холобура бу дистанцияларынан көрөн баран дьон холобура билигин ат спордун сүгүрүйээччилэр Талбан партия киирсиитин көрүөхтэрин баҕараллар, Sugar Kid партия киирсиитин көрүөхтэрин баҕараллар. Ол киирсии хаһан буолуой диэн сүрдээччи уонна баттыгар сылдьар киһи аатыттан. Билбэтим, хаһан оҥороллор түбэһэллэринэн бу. Оннук буолар. Туохха быйаам да буолар бу. Манчаарыга һин биир көрсүһэллэрэ буолуо дии. Онно ыһыаххын хайдах буолар эбит ол биллиэ бу. Атай бииргэ сөллөр буолуй. Онно та тыйдар, тыйдар тустарынан эттэххэ хайдаҕый бастакы стартка? Это үчүгэй, нормально. Олой куһаҕамматах. Оннотон чоҕуна бу холобура 2 тыһыынча тыһыынчаҕа 100 миэтэрэҕэ Байсар арый тихоход буоларын билэҥҥин хин биир кэнниттэн бэйэҥ тактикаҕынан баран истэҕин буолар. Аа, бытаамай да түргэттэр илер. Олох субурус гынан ыраах ойаалаллар ба. Аа, ол иҥкин кыайымас киннигere бар. Улахан ганя диэн хатаабатах. Дьэ оннотон биир дойдулаахтаргар эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп, ийэҕит эмиэ оттон хайаатар даҕаны бу быһа биэриини көрө олорор буолуохтааҕыраах сылтар улууһуттан. Сунтаар улууһун болельщиктарыгар көрө олорор дьоҥҥо эҕэрдэ токкусмаайы бырааһынньыктарынан. Онно. Онно өссө боллейдии турун. Онно то билигин иннигитигэр олус күүстээх үлэ, утуйбат, утуйар уугутун умнан тураҥҥыт баҕа санаа ыра санаа туһугар киирсии буолла. Ото Байсар Байс быйыл даҕаны киирсэр буолуохтаах. Киирсэбит. Дьэ, кытаат, эҕэрдэ өссө төгүл ситиһиилэри. Дьэ, доҕоттор, Валентин Иванов көрөн кэбиһиэххэйиҥ 6 сүүрдүү 1600 метра Михаил Михайлович Стрекаловскай Россия дьоруойун бирииһигэр түмүктэри көрөбүт. Ол курдук бастаан кэлбит Аутлендер бириэмэтэ мүнүүтэ биэһэн алта күндэ 96 хотай. Иккис бириистээх миэстэҕэ кэлбит Атамик бой бириэмэтэ мүнүүтэ биэһэн сэттэ күндэ төрдүн аҕыс суотай. Үһүс бириистээх миэстэҕэ кэлбит Байсар Барс бириэмэтэ мүнүүтэ биэһэн аҕыс секүндэ 33 суотай. Төрдүс миэстэҕэ кэлбит Евр бириэмэтэ мүнүүтэ биэһэн аҕыс секүндэ биэһэн аҕыс суотай. Бэһискэ кэлбит Суматра бириэмэтэ мүнүүтэ биэһэн аҕыс секүндэ 97 хотай. Уонна алтыска кэлбит Эллизиум бириэмэтэ мүнүүтэ биэһэн 9 секүндэ 30 суотай. Дьэ. Мүнүүтэ биэһэн алта секүндэ 96 хотай диэн олус түргэн бириэмэ Сахабыт сирин рекордугар тон хин лаппа чугаһаттылар диэххэ наада. Онно сааскы сүүрүү күнүгэр кэлиҥҥи сылларга саамай түргэн бириэмэттэн бу холобура Хеменли Стит диэн намнар эмиэ ааттаах уоллаах сүүрүктэрэ инники сылларга көрдөрө сылдьыбыта маннык бириэмэни ол кини рекорда турбута өр сылларга. Ол кэмҥэ манна Айнсер Гуд түһүлгэҕэ тахханырар правительство бирииһин призера эмиэ сүүрэр суолга улаханнык аатын суолун дорҕоонноохтук ааттата сылдьыбыт сүүрүк. Оннуттан быйыл Спидстар диэн улахан үлэ күн сирин көрбүтэ. Ол онно Спидстар оруолун толорбут Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Айнсер Гуд таххан иһэр. Кини Спидстары оонньообут бу сүүрүк Айнсер Гуд иһэр. Дьэ бу көрөн көстөбүт. Дьэ кып-кыратык бу судья, комментатор Александр Афанасьевич Капитонов хаҥатын истиэххэйин. Призер буолан элбэхтик үөрдүбүтэ. Көстөбүт Айнсер Гуд! Айнсер Гуд, дьэ бу этиллибитин курдук Спидстар аатырбыт Спидстар ролун толорбут сүүрүк э Спидстары бары бэккэ диэн билэҕит 2010, 2011, 2012 сыл манна Ил Дархан бирииһин туох тэмэккөрөх уверенно кыайыылааҕынан тахсыбыта 2010 сыллаахха уонна 2011 хыллаахха Спидстары Ядреев Сергей Петрович бэлэмнээн манна кыайыы чыпчаҕын ситиспитэ. Онтон 2012 хыллаахха Спидстары бэлэмнээбитэ мастер жокей Оконешников Егор Николаевич. Онон бу Спидстары оонньообут хылгы улахан чиэстэ тиксэн турар. Бары көрөргө курдук оттон те аатын истэн араха сүүрээр сүүрдээр гынар была диир былаах. Дьэ көрөргө курдук дьэ туттан хаптан дьэ тэйэккэлээн Айнсергут бу мэхан сулуктан сылдьар күүрүгэтэ билигин дьэ бу кини улахан уролга киирэн дьэ бэйэтин аатын дальше салҕаата диэн билэтиэх канада. Дьэ били сып-сап курдук конкурспутун ыытыаххайын дальше манна дьэ эһиги биирдии-биирдии участниктар Так, Терентьева Алиса, дечилер. Игнатьева Ольга. Александро, ким? Максимова Анна. Дэрэ күндү көрөөччүлэр, күөх экранынан Сахабыт сирин көрө олорор спорду сүгүрүйээччилэр, күөх экранынан көрөөччүлэр, истиҥ иһирэх истээччилэр диэххэ, биһиги иннибитигэр Артур Васильев кэллэ, Сергей Сергеевич Васильев төрөппүт уола, оннуттан Сунтаар хамаандата кыайыытыгар кыайтарыыта буоллун, барыыта-кэлиитэ буоллун, үлэтэ-хамнаһа буоллун куруутун аттыгар сылдьар Артур Васильев оннуттан Артур игиттэн ыйыталаһыахпын баҕарабын. Бу Сунтаар хамаандата кэлиҥҥи сылларга олус түмсүүлээхтик, тэтимнээхтик үлэлээн кыайыылар ситимнэнэн кэлэн иһэллэр. Ол курдук номнуо Ил Дархан бирииһигэр икки төгүл бириистээх миэстэҕэ тигистилэр, дерби бирииһин кыайыылааҕа буоллулар. Ити үлэ кэннигэр туох баарый диэххэ, көрөөччү хараҕынан үллэһиннэххэ, уонна то көрөөччүлэргэ сырдатыахха, бу аат сүүрүүтэ диэн чэпчэки дьыала буолбатах буоллаа дии. Оннук бастатан туран барыгытын Улуу Кыайыы аҕыс сыллаах то юбилейдаах ылынан эҕэрдэлиибин Саха сирин бар олохтоохторун дьөһөгөй куттаах ат спордун сэҥээрээччилэрин уонна бу именно Хонтаар хамаандатын туһунан кэпсиир буоллаххына, билигин тренеринэн мин төрөппүт аҕам Сергей Геевич Баһылаев үлэлии сылдьар. Жокей уоннаттан бастыҥ үлэһит Валентин Иванов буолар буолар. Уонна сыала хамаанда Валентин кэргэнэ Мария Андросова уопсайа үһүө буолан үлэлии сылдьаллар. Билигин бу оттон тренер отделениеттан диэн эттэххэ түөрт ат сүүрдэ. Тыйдарга икки тый сүүрдэ, конкретика уонна Рокси үһүс төрдүс миэстэ буоллулар. Бу бүгүн бастакы стартара икки саастаах тыйдар түөрт саастаахтартан улахаттарга тобби курукка былырыҥҥы дербискабыт тоббиһи эрэлбит партия бастакы миэстэни бэлэхтээн оттон эмиэ 11 кыайыыта дии. Тохсус кыайыыта. Тохсус кыайыыта. А, тохсус, онус Онус сүүрүүтэ уонна тохсус кыайыытын бэлэхтээн отто биһини эмиэ бу ат спордун хэҥэрээччилэри, фанаттары үөттэ диэн. Кини кэннигэр хылай олох команда, олох фанаттар командалара Фанаттар командалара турар, отто уонна аҕа Валентин бу уопсанан трен отделение бээлэрин, күүстэрин, ханааларын ураннар үллии дьаллар диэн этиэхпин баарабын. Кыһыннары хайыннары биир да күн тохтобула өрөбүлэ суох үлэлээннэр то бу маннык результат кэллэ диэн этиэхпин баарабын. Онто холобура бу эн туораттан көрө сырыттаҕын дии бастаан буллаҕына бу холобура партия төрүүр кинини маннык биэбэйдээн улаатыннарыы бу сүүрүк сылгыны иитэн таһаарыы туох уустуктардаах эбитий эн көрүүгэр? Холобура дьоннор көрөллөрүгэр бу аттар тахханнар дьарыктыыллар, дьарыктыыллар хүүрэллэр диэн ылла. Ата иитэн улаатыннаран таһаарыыга олох ураты. Иитэн улаатыннаран таһаар мин партия төрүөҕүттэн эмиэ көрө сылдьар буллаам дии. Олох кыра эрдэҕиттэн отто именно бу партия баҕар дьон билбэтэ буолу ис таһаҕас төрөөбүтэ. Ону то биһи бэйэбит маннык отто аҕа бу уопсайынан Хонтаар туоҕа ат спордун федерацията то бу тыйбытын хүүрдүөххэ хайаан эпэрээссийэлэппитэ истэһэҕэ ону бэйэбит оонньоон Нарьяна Коми истэһэҕэ баҕар бу биэбит эмиэ хүүрүө диэн тон эрэнэн оннук хаҕалаан бу билигин отто үчүгэй баатык туох баар эрэли толорон хүүрэ сылдьар уонна отто бу биһи бу тыһынчаҕа 100 метрэҕэ хунтаардар Эми инники эрэл эт инники эрэлэ уотах буолсанан эрэлэ. Бетон диэх Бетон. Оттон туох диэн этиэх хаһыппылла. Холобура. Олом мин көрөрбүнэн боец сылгы булла. Бэҕэ ипподромный боец диэн Ипподромный боец Байсар Барс. Кэлиэҕиттэн бу тохтоло суох. Бэҕэ көрөргүт бол. Олох биир хүүрүүнү почти көтүппэккэ. Төрдүс сылын субуруччу этэҥҥэ хүүрэ сылдьар. Этэҥҥэ хүүрэ сылдьар. Хынньаммакка хаябакка бу билигин эми хаҥа кэлбит аттары кытта бээтин оттон бээтин баарын көрдөрөн билигин даҕаны туорат оттон обоймаҕа сылдьарын көрдөрөн бу үһүс үһүс бириистээх миэстэҕэ тиксэн то биһини эмиэ үөртэ. Биһи эрэрбитин толорон то быйылгы сезоҥҥа эмиэ улахаҥҥа уһуоттанар атыырбыт диэн этим бара. Оннотон холобура бу Артур ат сүүрүүтүн тула бэйэн көрө сылдьаҕын, оннотон бэйэн бу сылтан хаҥа ат ылынаңҥын эмиэ тон акка киирэҥҥин ымпыгын-чымпыгын билэн эрэҕин, оннотон саха сиригэр ат сайдыытын хайдах көрөҕүн? Мин отто бу уопсайынан ат куттаах дьиэ кэргэҥҥэ төрөөн улааппыт киһи буллаам дии. Мин аҕам бэйэтэ эмиэ олох кыра эрдэҕиттэн соҕуруу баран ат спордугар үөрэнэн, даже оннук үөрэхтээх киһи буоллаа дии. Ол иһин олох төрүөхпүттэн акка сылдьыбыт киһибин. Урук Уус Алдаҥҥа эмиэ бэйэбит аттардаах, Суоттуга бэйэбит аттардаах, аҕам конюшнатыгар эмиэ сүүрүк сылгылары тутар этибит буолла. Уонна бу бэйэм постоянно акка сылдьар буоламмын быйыл бу тан хаха атыттан хаҕылыахха чиптаах сылгылар уопсайынан хаха иһигэр ат сүүрүүтэ күүскэ хайдан эрэр диэн тон оннук санаанан хаалайтаран аҕабын кытта сөбүлэһэн баран бу быйыл Манчаарыга сүүрдээри чиптаах хаха атын отто билигин ылан дьарыктыы сылдьабыт. Оннук дьэ оннотон ымпыкка-чымпыкка дьэ дьиҥнээх дьыалаҕа ис иһиттэн киирдэ. Ис иһиттэн киирэн оттон дальше көстөн иһиэҕэ уопсайынан хайдах маннык эттэхэ былаан элбэх буолла. Былаан баар, хоҕуруттан биэ даҕалан ииппит киһи диэн маннык манна төрүөхтэргэ эмиэ бу национальнай достояниеҕа сүүрэр ат атласпыт киһи диэн то баҕа санаалар бааллар оттон олоххо киирдэҕинэ үчүгэй буолуо этэ тэ бэп буолуо этэ буолла пока баҕа санаа курдук уонна оттон бу уопсайынан хаха иһэригэр аппыт сүүрүүтэ бу маннык курдук сырдатар дьон баар буолан бу маннык прямой эфирдэр урукку кэмнэргэ суохтар этэй бу маннык кэпсиир дьон баар буолан ити киинэ да тахсан сырдатар бу иһи курдук күннэри түүннэри кэлэн сарсыардаттан бэйэлэрин бириэмэлэрин кэрэйбэккэ бу ат спордун сырдатааччы дьоннор энтузиаст дьоннор баар буолан бу хаха иһэрин спорда отто уопсайынан бу хаха норуотун туоҕа булла төрүт көрүҥэ булла ол иһин отто элбэх киһи бу маннык кэлэн көрө кэлбититтэн киһи үөрэр. Холобура даже бу былырыыҥҥыга былырыыҥҥы сүүрүүгэ холоотоххо билигин көрөөччү элбэх. Киһи элбэх уонна то оҕо сыстан барара буоллар диэн холобура биһи эмиэ көрөөччүлэр, фанаттар инник баҕа санаалаах. Билигин оҕолор сыстаннар, фанат оҕолор баар буоланнар, сүүрдээччилэр да баар буолуохтара, хоҕуруу баран үөрэнэр оҕолор даҕаны. Ити урукку эн убайдаан Николай Терентьевтаах, ити Спиридон Тимофеевтаах, Егор Оконешниковтаах хаҕана элбэх биһи хахабыт ыччаттара бараннар хоҕуруу инник ат спордунугар кыстан үөрэҕэ аастахтара дии. Бу кэнники сыл кэнник хуох ол иһин ити. То баҕаһына курдук оҕолор хыстыахтара этэ диэммин хайыы. Дьэ Артур, махтал буолуохтун, ханаҕын кэлэн үллэстибиккэр, оннотон инникити этиһилэри баҕарабын. Дьэ доҕоттор, Артур Васильев кэлэн санаатын олус чөйдүк сааһылаан этинэн барда. Онно манна бүгүҥҥү күнү түмүктүүр сэттис сүрдүбүтүгэр Үөһээ Бүлүүттэн Батлмен, Маджести аҕалаах Анна Балейниелээх сүүрүк таххан илин кэлин түсүһээри бэлэмнэнэ сылдьар тренер Андрей Неустроев Сүрдээччи маастар жокей Сергей Николкин иккис нүөмэринэн Талбан, Дирабор аҕалаах Талбай элээх Мэҕэ Хаҥалас биир ааттаах сүүрүгэ, инникигэ эрэнэр сүүрүгэ, сүрдээччи маастар жокей Егор Оконешников, тренер Станислав Тимофеев. Үһүс нүөмэринэн Амма Строд хаһаайыстыба сүүрүгэр Рокси Сан таҕыста. Тренер онно сүрдээччи Спиридон Тимофеев уонна төрдүс нүөмэринэн Төлөн таҕыста. Бабар аҕалаах Сисикейчиэлээх Хаҥалас улууһуттан тренер Петр Протодьяконов, сүрдээччи Гаврил Стручков. Камзола сырдык халлаан күөҕэ, Спиридон кэнэ бордовай, Егор кэнэ золотистай, Батлмен кэнэ от күөҕэ саһархайдах. Дьэ бу төрдүс нүөмэринэн Төлөн хаама сылдьар, Төлөн туһунан кэпсиир буоллахпытына Саха сирин ипподромнарыгар 23 стартаах, үс кыайыылаах, түөртэ иккис кэлэн турар, сэттис Этте төгүл үһүс кэлэн турар биирдэ төрдүс. Дерби иккис миэстэлээҕэ, национальное достояние иккис миэстэлээҕэ, национальное достояние төрдүс миэстэ буола сылдьыбыта уонна призер Кубка Вилюя Талбан. Талбан приз правительства 2023 кыайбыта, национальное достояние 23-24 сыллардаах призера, приз правительства призера Батлмен, приз национальное достояние 2024 Sugar Kid Талбан кэннилэриттэн үһүс бириистээх миэстэҕэ кэлбитэ. Аттар түстүлэр, аттар түстүлэр. Батлмен кыратык стартка хаалла. Рокси-сан былыры манна ыам ыйын 9 күнүгэр старт ылыммыта. Федор Кузьмич Попов бирииһигэр мүнүүтэ 5 сөкүндэлээх. Онон дьэ икки стартын ылына сылдьар. Кыратык эчэйиилэрин көннөртөөн баран икки стартын Талпан сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Мэҥэ Хаҥалас сүүрүүгэ иккискэ Рокси-сан. Рокси-саны сүүрдэн иһэр Спиридон Тимофеев. Спиридон Тимофеев центральный Московскай ипподромҥа уонна Башкортостан, Казань ипподромнарыгар эмиэ сүүрдэтэлии сылдьыбыта. Эмиэ биир инники күөҥҥэ сылдьар жокей да Талбан, Талбан дьолуохха сойдоҕун аайы утарылаһааччылартан тэйэн биэрэр. Манна көрөрбүтүнэн олус элбэх уста сырдыктаах инники иккис үһүс миэстэ иһин сытыы бысыһыы буолан эрэр. Талбан, Талбан дьолуохха сойдоҕун аайы утарылаһааччылартан тэйэр. Мантан көрөрбүтүнэн уонча корпус, уонча уста сырдыктаах Егор Оконешников атын олус күүскэ тутан олорор. Билигин нөҥүө устаҕа таххан Батлмен сыстыытыгар ыытан биэриэхтээх. Мастер жокей, жокей манна үрдүк кылааһа көстүөхтээх. Икки мастер жокейдар киирсиилэрин билигин көрүөхпүт. Саха сирин мастер жокей Ил Дархан бирииһин 5 төгүллээх кыайыылааҕа, Дерби бирииһин 3 төгүллээх кыайыылааҕа Егор Оконешников Талбаны өйөөн бигээн баран иһэр. Ол кэмҥэ Батлмен, Батлмен чугаһатар Сергей Николкин Российскай Федерация мастер жокея атын анньан иһэр. Дьэ манна икки төбө үлэтэ, икки жокей, үрдүк кылаастаах жокейдар үлэлэрэ. Егор Оконешников кылыһынан биирдэ туһанна. Уонна билигин олус улахан тутуурдаах хас хачайданнаҕын аайы бүтэһик пятисоккатыгар кылыһынан туһанар. Хас ойдоҕун аайы өссө сырдыгын улаатыннаран биэрэр. Оннуттан бу сүүрдүүгэ туох да мөккүөрэ суох эрэллээхтик. Талбан, Талбан Саха сирин ипподромнарыгар төрдүс кыайыытыгар эрэллээхтик кыырайан инники күөҥҥэ иһэр. Иккис миэстэҕэ иһэр Батлмен, Батлмен уонна дьэ үһүс миэстэ иһин кытаанах киирсии Төлөн дуу. Дэ, көрөн кэбиһиҥ. Талбан! Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ бастакы. Иккискэ Батлмен, үһүскэ Рокси-сан уонна төрдүс миэстэҕэ Төлөн киирдэ доҕоттоор. Уонна бу сүүрдүүнэн бүгүҥҥү Кыайыы аҕыс уон сылыгар анаммыт Аппыт сүүрдүүтэ түмүктэнэр. Кыайыылаахтарга, хотуулаахтарга итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Кыайтаран кыһыйбыт, хомойбут, абарбыт биһиги биир санаалаахтарбытыгар саппаҕырбат санааны баҕарыахха, кыайыылар иннилигитигэр сөптөөх түмүктэр оҥороҥҥут, кыайыыгыт иннигитигэр дьулуһуҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оннуттан манна билигин Талбаны итиитик истинник эҕэрдэлиэхпит. Кэлэн көрбүт, истибит көрөөччүлэрбитигэр эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Бу барыта эһиги Сахабыт сирин ата инникилээҕин бигэргэттигит. Оннуктан саха көрдөрөр иһитинэр компания нөҥүө киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин үрдүнэн элбэх киһи түмүөрүһэ көрсүбүт буолуохтаах. Уонна манна биир иһитиннэрии баар доҕоттоор. Ыам ыйын 24 күнүгэр күнүс биир чаастан Дмитрий Николаевич Трифонов аатынан Муона ипподромугар Амма улууһун Амма нэһилиэгэр Боотурускай улуус күөн көрсүһүүтэ буолуоҕа. Ол эбэтэр Амма, Чурапчы, Таатта сүүрүктэрэ күөн көрсөннөр илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Өссө төгүл санатан аһарабын, ыам ыйын 24 күнүгэр Күнүс биир чаастан Дмитрий Николаевич Трифонов аатынан Муона ипподромугар Боотурускай улуус күөн көрсүһүүтэ буолуоҕа. Амма, Чурапчы, Таатта бастыҥ сүүрүктэрэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Ол сүүрүгэ көрсүөхпүт күндү доҕоттор. Оннуттан билигин манна кыайыылаахтары, хотуулаахтары уруйдаан, айхаллаан бараммыт биһиги. Манна иһитиннэрии хайаатар даҕаны ылыахпыт диэн эрэннэрэбит уонна бүгүҥҥү эфирбытын түмүктүөхпүт. Олус сытыы киирсиилэри көрдүбүт. Оннуттан бу кэпсээмминэн, ипсээмминэн, саҥабынан-иҥэбинэн эһиэхэ күрэхтэһии тыынын толору тириэрдибит буолуохтаахпын диэн олус күүскэ бигэ эрэллээх олоробун. Барыгытын өссө төгүл Кыайыы 80 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна эһигиннигитигэр бу сүрдү кыайыылаҕа Талбан! Талбан 17 стардыгар төрдүс кыайыытын сурунна. Оннуттан олус үрдүк таһымнаах эрчиллиигэ сылдьарын өссө төгүл бигэргэттэ. Верхневилюйский улус, тренер Андрей Неустроев, мастер-жокей Сергей Николкин. Время. Дьара манна билигин биһи иннибитигэр Мэҥэ Хаҥалас ат сүүрүүтүн федерациятын салайааччыта Аркадий Ефремович Лукин кэллэ уонна кинини бастатан туран сүүрүктэр этэҥҥэ сезону саҕалаабыттарынан кыайыынан-хотуунан эһигини үөрдүбүттэринэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна бу Сүүрдүү күн түмүгүнэн туох хайдах ханаалаах олороҕунуй, кыһыҥҥы үлэ түмүгэ хайдах барбытын туһунан көрөөччүлэргэ эмиэ сырдатыахха. Бастатан туран үтүө күнүнэн Улуу Кыайыы 80 сылынан телевизорынан көрөөччүлэр барыгытын эҕэрдэлиибин. Ата биһи Мэҥэ Хаҥалас улууһа быйыл бу бастакы сүүрүүгэ эти түөт аты кытыннардыбыт. Икки тыйбыт. Уонна Баян. Баян уонна Талбан үрдүлэр. Улахаттарбытын буллаҕына дьон-сэргэ, дьоммут-сэргэбит бары мээн хаҥаластар кэтэһэллэрэ буолуо, тоҕо иһиндибэтлэрдэ. Ол ыйытыкка хоруйдуохха. Ол онно этэхэ быйыл дорожкабытын эрдэ баҕайы кыстаран испиттэрэ. Онно оҥоһуллубакка олохтоҥ турбута. Онон аттарбыт бэлэмэ суохтар этэ. Эрэхтээх. Эрэхтээх, аха. Онно бастакы үһүрүү тоҥ билин тымныы. Онно хагылабытын харыстыр булахпытча. Онон онтон дьоммут сэргэбит үүрэр кэммит кэлиэҕэ 12 чыҥылаҕа рейтиҥҥэ үүрүөхпүт Онно дьэ кэлэн күүс-көмө, ыһыы-хаһыы буолаллара наада буолара Буолуохтарын наада буолар. Это биһи дьоммут үрдээх патриот дьоннор. Ол онно киһи хайаабат. Хаарбахтаабат. Онно бу Талбан туһунан тугу эбэн этиэххин сөбүй? Талбан оттон сылтан сыл саһырын истэн аайы тупсан иһэр диэххэ наада. Талбан быйыл Киһи улахан хаамбат кыстыкпыт этэҥҥэ. Оппутун бэйэбит оттоохпут. Бурдукпут да үчүгэй бэйэбит бэйэ бурдугун сиэн турабыт долоон кэнэ. Үчүгэй ол иһин һылгы кыстыга үчүгэй буолан һылгыларбыт туруктара этэҥҥэлэр да киһи улаханнык хаҥарбат. Ол иһин бу ол түмүгэр көрдөрдө дии талбын өссө былырыҥҥытаар өссө биллибит курдук. Дьэ уоннаттан бу холобура тыйдарга да буоллун, тиҥэһэлэргэ да буоллун, биһиги ытыктыыр убайбыт Бу күн сүрүттэн көрөммүт Михаил Михайлович Емельянов төрөппүт, биэбэйдээбит оҕолоро кыайыылары-хотуулары иһитистилэр. Ол оннуттан ити үлэ ымпыгын-чымпыгын көрөөччүлэргэ сырдаттахха хайдаҕый? Бу оттон кып-кырачаан кулун, кулун аҕатыттан улаатыннаран таһааран кыайыылар кэлэллэрэ киһиэхэ олус астык буллаа дии. Оннук биһи тубайбыт эмиэ бэйэтэ туһунан хамаанда тэринэн Бэсимаҕа үчүгэй үлэлээн дьон этэ эмискэччи соһуччу куһаҕан ырыттан күн сириттэн күрэммитэ. Оттон билигин Сергей Павлович Винокуров диэн киирэн кини холбуйунан иһдэр. Быйыл даҕаны этэҥҥэ төрүөх үчүгэй наһаа куһаҕана суох. Гылар этэҥҥэлэр. Оттон те билим туох барыта спорт барыта хайдыбытын курдук витаминизация үрдээх билэр. Хайдан турар аха. Ол иһин кулунчуктарбыттан кыра эрдэхтэриттэн Витаминизация үрдээҕин биэрэ сатыыбыт. Ол оттон көрдөрүүтүнэн көрдүүтчэ күндүмэн үрдээх түргэн бириэмэни ахыллар. Онно. Оннотон холобура иккис сылын хобуруччу тыйдар олус түргэн бириэмэни биэһин сөкүндэни көрдөрө сылдьаллар. Ити чыпчаал буолбатах курдук киһи көрүөн хөп Аха, Холобура урукку Хылгы үһүрүк хылгы кылааһа үрдээн иһэринне көстөр. Төрүөх кылааһа үрдээн иһэринне көстөр. Ити бириэмэ даҕаны үрдээн түргэн. Онно билигин Урукку курдук тыйдар хылыстаах үүрбэттэр, кылыһа суох үүрэллэр. Ол эмиэ таайар. Ол эмиэ таайар. Онно Аркадий Ефремович холобура бу Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан сиэттэрэннэр атын улуустар эмиэ холобур ыланнар билигин кулуннары улаатыннараннар номнуо хаһаайыстыба тэринэллэрэ ити оттон киһи көрүөххэ кэрэ буллаҕа дьыбыт да киһи үөрэр эрэ инникке оттон кинилэргэ Туох диэн баҕа санааҕын тириэрдиэн этэй? Биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев холобура ити ат спордун бэйэтин 19 сылы баһаалайбыт киһи. Ону өйдөөн бу маннааҕы төрүөххэ Дерби бириһин улаатыннаран, онтон дерби кэнниттэн маннаҕа төрүөхтэр улаханнык хүрбэт буолаалалар этэ, бириспит кыра буолар этэ, ол иһин чааһынай дьоннор үчүгэйдик дьарыктамматтар этэ, онтон билин национальное достояние диэн бирииһи киллэрэн чааһынай дьоннор иһин хүрдээҕин дьарыктанан эрэллэр, оҕуруттан уулаах биэлэр баҕа кэллэллэр, төрүүллэр. Онон дэ инникитин өссө күүстээх, өссө кыраһыабай хүүрүүлэри көрүөхпүт. Хылта хылаайы боруода хылгы маннааҕы төрүөх элбээтэр элбээн иһэр. Дьарыктанааччы да элбээн иһэр. Дьэ, оннуттан эһиэхэ эмиэ этиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, сезон этэҥҥэ хаҕаламмытынан, оннуттан бу бүгүҥҥү сүүрүү күнэ олус үрдүк таһымнаахтык, сытыы киирсиилээхтик, ыһыылаахтык-хаһыылаахтык ааста. Оннуттан Саха сирин көрөөччүлэригэр баҕа санаан, бу холобура сүрдээх элбэх киһи кэлэн көрдө. Итиннэ эмиэ бэйэ Быйыл Кыайыы күнүгэр урут наар тоҕуска буолар этэ, тоҕус сыалаҕа. Ону киһи көрөөччү аҕыйах буолар. Бу уон сыалаах буолан дуу, мин бэйэм санаабар ол иһин киһи элбэх, элбэх кэлбит. Мэҥэттэн даҕаны ирби сыанатын сыана диэбэккэ ыалдьааччыларбыт кэлбиттэрэ сүрдээх үчүгэй киһини үөрдэр. Оттон унаан спордун таптааччыларга холобура билиин ити Спидстар диэн киинэ көрүннэ ат спордугар уопсайынан болҕомто ууруллан эрэр. Хапта ити киинэ кэнниттэн акка ыстааччы эдэр көлүөнэ ыстан өссө үрдүк уровеньга таххан иһэтибит булаати. Оннук. Дьэ, иһитинэрин иһин барҕа махтал сезон этэҥҥэ хаҕаламмытынан, оннуттан иннибитигэр өссө сытыы киирсиилэр тураллар. Ол киирсиилэргэ дьэ күөн көрсүүлэргэ барытыгар араас улуустартан күөн көрсүһэн сытыы киирсиилэри көрөөччүлэргэ бэлэхтии тураргытыгар махтал буолуохтун. Махтал. Дьэ, уоннатан күндү көрөөччүлэр, биһиги экраммыт иннигэр манна бу түмүктэри көрөбүт. 2 мүнүүтэ 15 секүндэнэн Талбан олус түргэн бириэмэнэн кэллэ диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Холобура былырыын соҕурууттан кэлии Natural King 1300 метр рекордиһа 2 мүнүүтэ 12 секүндэнэн кэлбитэ. Онтон манна хаанынан тэннээтэххэ маннааҕы төрүөхтэр кыдьык эти Аркадий Ефремович этэн аһарбытын курдук кылаастара олуһун үрдээн иһэр. Оннуттан бүгүҥҥү күҥҥэ биһигинниин бииргэ буолбуккутугар күндү көрөөччүлэрбитигэр Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания каналын көрөөччүлэргэ биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит. Улуу Кыайыы 80 сылынан барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна түмүккэ тиэмэтэ ыам ыйын 24 күнүгэр Аммаҕа Дмитрий Николаевич Трифонов аатынан Муона ипподромугар Боотурускай улуус күөн көрсүүтүгэр, ол эбэтэр Чурапчы, Таатта, Амма улуустарын Быһый атахтаахтара тахханнар илин-кэлин түсүһүүлэригэр кэлиҥ, көрүҥ, сылдьыҥ, сытыы киирсиилэри илэ хараххытынан көрүҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабын. Өссө төгүл барыгытыгар чэгиэн-чэбдик туругу, кыайыыны, хотууну, ситиһиилээх буолуҥ, куруук үөрэ-көтө сылдьыҥ. Уонна бүгүн эһигини кытта бииргэ буоллум Симак Терентьев. Аныгыс биэригэр диэри көрсүөххэ диэри, доҕоттор.